Ua whaafitai atu whaastotai e whakasa. Tani tonu lava na nganga o lea wai whafo satani. Ma yaini manatu mawalunga o lea ngata ngai whafo satani. Awa tō a mea fwoi o tō a au i lea li lau lang. Lea, toi whaafitai atu. Ai whaafitai fwoi i lau sunga le whaifi au malo lo lale. A lau sunga le toi ina. E uina tuua ni malo e le whalitua. Tani tonu le nganga o lo o man via ore le tamaa. Ai mese fwoi le li whaiaonga. Ina fionga ia whamina manu samwelu. Whaafitai tele mo VIVIIGA le Atua. Mese lava le tātou au talgou. Ma le tātou e kalisia. Le tātou nu pele i whaastotai. A leo sa au ni mai le tātou o whaipese. O le ola toe fuataina. Ma le nei au whaipese. Mai le au whaipese. Mai le to ese i tawhai ngata. A o le ngoli nā le au whaipese. Ola toe fuataina. O le taitai ia po le fwoi sa taitai ia le whaipese. Nā vai temi. Ia o le talainga ia tunai matia. Ma le tina ia whetu. I lalo le taitainga le tamaitai whaipese ia Perisia pātū. Ai usi mai lau sila malo MAIMOA Samoa se i taumu whai atu le tātou au whaipese o le ola toe fua taina. Ma le pese ua whaasua whaina o le atua whaafitai. I usi mai lau sila malo MAIMOA.
tai atu mo le tatou o fai pese ola toi fuataina. Aka se makangofie o tau sifofonga. O tala fia ngai lei ma le toi swafa po le ingoa le tau fai pese ola toi fuataina. Na ele o le manatu tatou o fai pese ma lo lava le fonga ma lo le fia vivii mo le ali. Tai tonu lava nganga ia sona fa manuia le atua a o tau nofo ai tonu to ese se TAIMI ia tala meo toi tua tau ainga fa pena na aua nei malolo ai taleni fa ngai te tonu nu malafanga a tonu fo ia isi fi au taua o lo ia te o tau tele o nisi o tau o lo ia ile nganga pa ia le atua fa manuia lava le atua ye wai tua ai mese lava o lo te tonu le tato maftanga ia lo te tele ile to mabao se TAIMI to fila fele mai ngai fa manuia lava le atua ia to tama tina oso mo to fa fine to tonu le tato to ese ane TAIMI o le o so ma tato o fai pese mai I mangiangi o le o fai pese o le yufa mangiangi o le lato pese pe mata e talia e le ali mana tua tala ya Yesu malana au so le TAIMI tonu a lea la tal tolu le vaveau po te a fo le tolu na alu a Yesu lunga te talu nungo le maunga po saulalo I melo iaila na au so sa malvadi mai Yesu oe lo moe la au so to e fio le ali to e fio mai e fio atu le ali fio mai o lo moe lava le au so ena musu leo Yesu ia petelu to si le fio foi petelu e o le so lea so lea e mua lava e tali a Yesu si le petelu tate le oia tate le saunga petelu le ali e o manao ia le loto au le tino o vai lea tal tonu fa pena fo ia mangian o tale tolu o bafo fo o ke lava o pu o tale lava o fa pe o le lava fo me lo tolu o fa ya tu lo sunga ya unga enga le sunga fai pese unga to fa wa ta to me molisias tala unga ya cha ne ai ma to mal lo si la na yelo tatonunga mangiang fa aftai tele lo tele fi nau moleli tatonu o talia mangiangi le ali e o mana o yele loto amo tua fia e maltino le ia usi malsi le sila mal MAIMOA Samoa o le atam fai atu mangiangi I se lato tala de maliu o Yesu pe mata e talia o ele ali e fakasa youth mangiangi Let's go.
ACR local community information. Attending roadside incidents is risky business, but new laws now make it safer. Flashing lights on a stationary incident response vehicle mean approaching vehicles must slow down, move over, and pass at no more than 40 kilometres per hour. Let's look after those who look after us. For Bankstown and Auburn, 100.9 2BACR. O lea ua sili mea le se ungali I. Awa e manui e whanua le whaata masoali inga. Taritonu ua tauwha I mapue. Le matile ma le ofeloa e ale le upu fola fola. Sa mamanawa inai au ona te tofia le atua iso se whaata tapua I. Ia tau i o se whatu e pa ui le ele I fina ngalo maloto le ATUNU'U whaafonga fonga. Ia tupu maola au na o naola. A ia fua tere mai. Malo a fua ai lau ua maua le aso. Wa whaapopo lava wa so oni aso ua. A oni aso folau fo I ua le mawhai lava ona tu ua. Ia vi ia le ali ila na pule whaaso I fua. O lea wa tātou toi whailoa I le tātou POLOKALAME masani ai. Ma lor so I fua manuia ma le lange mama. O le asa muli LENEI aso lo sulu I vose te malua fesifono maleiva. Le Maota o Samoa VIIGA o le Atua se lau tasi maleiva whaamo 2BACR. Tu sa o atu I Bankstown I sini au se tālia. Bava alua ma le kou whaamo. Iwa whate si ma le toru le au nanga o lo tautua ina le mamalo Samoa I si o tātou TOFI o Samoa. Lua se folu valu I tu la fitu aso le vai aso. Lo whaatautai le afionga I le ali ipule ia atanoa Crichton. O lo ia I se whale tono o tātou fisota ina ma Amerika I le TAIMI nei. Ai mafuta mai tala I me o tupu tau tupu au VIVIIGA o le Atua soifua. E pei o nā langi ina I le telo au whaipese mai Samoa. New Zealand ma au Setalia. A wale whaafonga mai Samoa. Ai mai se o lau MAIMOA mai le tātou wala ata lau YouTube channel le Jennifer Foundations of Samoan Worship Songs. E o whalofa mwhata alofa tuai au ona TOFI le Atua mana I o lātou whaletua I so se whata whaitaulanga. Ma lo so I fua manuia ma lo fo I le tautua I le Atua I LENEI aso pa I o le Atua. Whata alofa fo I le fionga ia pātele ma kosi ia ma le pulenga ma lo so I fua manuia. Whata alofa fo I le ina I tamama tina mātua. Le mapa ia ma le malo le ATUNU'U. Nai mātua leo sina si o tātou ATUNU'U. O e o loo tapua ia whaiva le ATUNU'U I le aso ma le aso. La tau tapua inga mamalu e manui ai whaiva o Samoa. Ma lor tapua ia te o tau mātua. Ma lor fo ilon sa I soifua matua o lo ua iai o tau. Ia le atua ila na pule wha soifua ia te o tau mātua. Whataro whalpa ia o ainga, mai se fo ile malu o whawhale upolonga. O whale tua matausi, mai se lave loa Samoa uma e olo o lalam papa au isini Australia nei. O e FIAFIA e vele maot Samoa VIIGA o le Atua ma lato le tio whaafonga. Ma lo soifua manuia, ma lo fo ile fo lau ilangi maa. Whatalo fo il MAIMOA mai lungo o tatou alaata. Lau YouTube channel le Jennifer Foundations of Samoan Worship Songs. Fia lava staffol nekelo pe o le e MAIMOA mai ai. Whatalo whaatul e o nanga nei ia te o tau uma I le anganga whaaloalo. Ma lo fo il FIAFIA, ma lo fo il langolango ino le nei POLOKALAME. E ala I tatou alaata I lungo. Penga te whailangi. I aso sata I tasi whaatalo whaatul e anganga whaaloalo. Manuia fo I le tau au mawai. I ta whaifia o le nei lalolangi. A wafo I le sa ilingo manuia mo ainga. Whatalo whaisio tātou ATUNU'U PELE I Samoa lo ia I ainga. Wo mai masani. Lea fionga I lea mamalo se tātou malo malana masiofo. Fionga I le palemia malona whaletua. Min staul kapeneta. Wha malo laval ngā lulue. Whaatalo whaatu ia te o tau lea nganga whaaloalo. Ia mei se fo I o sunga I whaafia ngainga o lo whaafalele malu I so se afio anga. Ona o le tala ina o le finangalo le Atua whaatalo whaatu. Ia te o tau uma. Mei se tau whainga na I tamama tina malo lo man malo. O e Samoa ia sale nga suli tai au le ngā luenga fola. La tau ona sa I whainga tau le ngā luenga. Tau asoa ai le pine au lo male manu malo. Ta lo whai lo fionga le whaltua malo lo man malo ia maua se asa o whaumui.
mafuta mai Warwick Farm whaatalo whaatu le nganga whaaloalo. Whaatalo whaile pa iau ainga ma lātou tama o tama fōi ma lātou ainga. Le uso ngā pule mtu mua I tu au ma lātou ainga I le taima le wa au fonti. Sua ma le vai whanua fofoma ai tūlangi sa ole masale au mua ma le lau niu na sailua. Le afio whaatu to whale ula la au nā mtasi ma upu ya te oere motsa. Whaatalo whaile nganga whaaloalo ma lol malanga menuia. Whaatalo whale SSIG la wafionga le tamaita ilo ia unasa Iuni sa polu. Whapea fo ina iau walo. E meisa presidente uma maftanga le SSIG Samoa, New Zealand, Amerika. E meisa lava se mato maftanga nei I Australia. Ia meisa lava fo ila fionga ia olo a manu fauli o male maftanga a New South Wales. Whaatalo whaatu le anganga whaaloalo ma lor soifua manuia. Whaatalo whafo ia oi mal tu la fono, le tatou POLOKALAME oi mal tu la fono, mol te minei ia olo ta FIAFIA tatou POLOKALAME ia pule lofa le tu e fo il malosi I tatou loia ba wa fo ile to e fa wa wina POLOKALAME le lo fionga il sa o le o tsu tele tu fele mai se fo il faltua ia su a Vivian tu fele fatalo fatu le nganga fa lo maloso I fu tatou titi sal malosi o lo lango ino tatou o nanga nei I lau fetalenga molitalo fa pelo tausi mai se fo il pulenga titi sal lau fionga le au pepe lau sunga Chris tu ya ma le malo pulenga titi sa fatalo fatu le nganga fa alo malo soifua manuia malo fo il folau fatalo fa le fionga le ali pule o le tio le ko fa mo I va fate si ma le tolu lau fionga ATUNU'U Crichton fatalo fatu le nganga fa alo talo fa I le malo tatou ATUNU'U matua matutua o nai tamama nai tina o uso matua ngane mai se lava nai whanau o e olo o mafatia pia I ngase o tino ma lole ono sa I le soifua ngase o lo iai o tau a vea ia musika le ALALEO nei o se whaafiafia loto e pa iatu o tau fina ngalo a vea se aine siti ngao le tino lo fatele atu au o nanga nei mo o tau malava o lo o mafatia pia I ngase o tino mai se o nai pa anga masani o tatou le tio nei tapua ia faiva le tio ia sa uma le sunga ia uso le sunga le usoli le sunga ia tuila epa fai ai mal faltua ia maungamu a fionga ile alo sina ia futialo mal falitua ia ana rosa fa amusu faliono te tina matua ia le ata pese ma futa mai ma loso I fua mania te oe le ata te maseve a pulu va isola tala I tole foa le sunga ia whaalava au malfaltua whaatalo whaatu le anganga whaaloalo. Sunga ia pupui mai malfaltua ia taulupe a whamasanga tawhinga malfaltua ia o leitai. Whetalenga ia e maaloni ko raulo pati male tausi a Elisa hakai. Wharupeni malfaltua ia Iuni semi masera nantun. Ia me se fo tangaloa malfaltua ia lei mafuta mai Samoa. Whaatalo whaatu fo ili mafuta mai o le Tamata ia o la tanga tonga tuki mafuta mai vaipuna e mai se fo tina ia sentoa male no fualo fatalo fatu ia te oto o lo tapo ia faiva o tato au nanga nei. O lea ua luas funu male tolu minute ua te ai nei le tu lai ono I au se talia nei. Ua matalia el tato POLOKALAME masaniai AFIAFI o sa. Le to au va e tau tuaina lo fita mafuta mai le fionga tapau fasina ia tole a foa lua moa tole a foa le lua. Tato insinia numertasi a mai ko tole a foa mai I vaipuna mes fo I o fasto tai. Malo nei tangata ili ayo AINU'U ili nganoa li tia sa vainaya. Mai sala I lua sa vai solo lufi fale a puna mamoa. Fatalo fatu ili anganga faaloalo ila wafionga li tapa au faasina. Malo so I fua manuia. Malo fo I folau ilangi maa. Tole a foa fengta fo I oeole. Tama whaasau le tu ia ana ave au malanga. Le fo ina tu ina tu ia iao le tonu mai pea. Whaurulunga fo I o le ainga malosi. Se vai ane lau fetalenga o le la ulo le tau lau neu. Maloso I fo manuia nei asato le fo. Ia langi manuia I lau sunga ATUNU'U. Po la fionga for tau sala pe na lau sile fiai lau fionga linga noa. O te talitonu, ia, o le whatarofa, o se mai marule, pa I atu I nganga malawa tangata, le ngata foi I e o whanoa noa, ia, meisela mai o FIAFIA,
ia me se fe o mafai na mau leva noa e whalongongo mai in tatou whaastoa i pokalame nei noa mo le silafia o le atunu o lea wai Samoa fo tatou pokalame le kou wha mo le ivas fu mai wha tesi matolo a le afionga ia atanoa ia le mea sili lea o le ngata i lungo le ea i laulangi atua a lea wata whaatalofa atu fo i le pa ia mau lungo le tatou atunu a o whapenau na whalongongo mai so se vai panoa lea te tali tonu ai ia o lo whatalofa ia pe ia le talale masani a sawa la matalotu ia sa foi mea lava i sauninga i tono le whalisa i naso i pe nei aso te lo foi a whatalofa foi mwhapai foi i pa ia mamamaru wa o pa ia mamamaru le tunu inga noa ese le tāua alang tāua ia tūlanga nei langa pauane o le tunu laulangi ese mai ia tunu lava Ponea lava, e hawa na e whaapai, lea lava o mana e whaapai ma e whapena na e whaosofia i to tonu le ngang whaosofia lau whaafonga, ia o le sisi mea. Te lo foi a manatu doa e whaapupua i tatu pokalame, wala hawa lea o lewa o mana whaile le whaawhelai, ia e tali tonu ai, ia se me sili lea na fiafia le loto ma le nganga, o lewa mo tatu so ta inga i le ngata i so se mea ne vai panoa ni laulangi. Me se tatou tofi Samoa e whātalo whalo ia tuai i le li pula ia atanoa ia o ia e ona le nei a ALALEO mwhai on tafso tai ma le atunu ia whātalo whātu linga noa nei tūla ia tau whai whamalo i le alofa ma le anga leo le atua to le afoa ia o manatua le nei masina le wa umbal masina le wa tato ia i le vai aso muli o le nei masina ona o manatua i le tala i le tau ngā apu a les fo ia wali ina na o ai New Zealand. Ia, wa ngela le kau ngā apu a ngai kama telefo. Wa whaikawa ko ngela le peo le sia li ina. Pia wa whaisila ititi. Wa le mafiafia ke ko sia al kama loa pe ngā masangia yang kau ngā apu. Ia, o le supervisor la o le kau ngā apu. O le Samoa. Alu lola ia lea o le ali lea wa whaiki o supervisor. O le bea leo ke vai a kungelo o tutongi, wa atoa le maasina o whainga luenga. A leo wa whala i kiki mai ele supervisor wa mai lo kukongi wa la ititi. Ele pule mai lo utongi o la ititi. Whai mai lo leo le kala supervisor lea Samoa. Ke lor ko. Isili anga e alu sao ha iai o le pule. Pole anu mea wa la i kiki e lo ko. I o le pule la alpalak. Parangi o ngusila telefo. Alua kulo alala i kiki lea whailo ko ilo whaitoa. Mai parangi alua ko. E kal parangi, how can I help you? Tau. Mai lola ia leo o kama leo. Ku whai mai lola leo. Ma fau. O ia lenga whai ngā luenga masinga ako. Whai mai lola leo. O tau. I'm working the whole moon. Masinga ato. I'm working the whole moon. And you little my bed. Ole. Kala kama. Yeah, tau. I'm working the whole moon. And you little my bed. How come? Kusa wa mai tau. Wa akol masinga o venga luenga. Ayu wala ikiki longa kong. Ia tatonu. Ia whapena vo i tatou. E fo ingisi wa whale kongu fo i tala le tau. Nei vai taimi o lori. Mr. O lele te naunga mai au po le te whai nei. Ata, ia wa malo lawan ngā lue nei masina ato le malo se tata watu no. O e ulo whia ngai mga luenga, ia mai se lava foi, ia nai tina, whia ngai mal whe moli ta i o whanau ia o onga ia. Vai aso moli lea, ia tō malo lo foi nei vai aso. I whi au mga luenga mai se lava o le moli ngā nai whanau ia o onga, ia e tua le lei lava. Mai se le vainga o nai mātua, ma lor ngā lue nei masina. Ta tonu ia lei se o tātou na whaititia se ke tongi o lea lava le lei lava le tala le tau. Ia tatu POLOKALAME mo nei tu la. Ia o mal tātou pese lea o le atai nātou tātou insinia o na solo lea mal tātou POLOKALAME mal titi sea. Taluai ona o la wasui le taimi a Samoa. Wa tau na wha moa mal titi sea. Ai le angal fitalenga ia mo talo e whaatari mai tātou taimi. O malo fitalenga ia mo talo so lo ma tātou mafitanga
ma tatou whaalongolongo I news mai Samoa I le fionga ia atanoa po le pule fo I o le kouwha mo I whawhatesi ma le tolu. Ia ona tatou mafuta ia le atala tofa. Ia se ia o lava tatou atsoifua mas whailongaina. Whamutaina I fo I lea o tatou POLOKALAME nei aso I le itulai. Pe isi me fia sau no ai lau fionga te pau whatsina. I le whole moon. Le faso solo ma fo. Le faso solo ma fo fonga ile kalasia ole usole na alu fai ai le for the whole moon ya jawa ya ana fa pe te mose te me te fautua ya fa pe supervisor fai te lo so alu fa lo FC me se moon finale se moon Atua finga nga kango le fa camilo mai fai le palangi ya this is the full moon round ya em fai fa pe palangi oh tasi le so 1 day 2 day 3 days long minga like la 4 days ya oi am la vela ngale ngang Arva kau si ako masih mun porque le la wal para ni si ro ya ya kang lo fa ka milo le moon ya 1 moon I miss a short 2 moon 3 moon itu isa to pese lo fiona to sat ya pese le mo le to elo fa nga mo la to o mo o mafuta mai se lava la to lo fia ngai piang mga soltino le liu mai o tato mafutanga matitisia Molia toi fo ia lo fanga ya soi tamali tau fao ai ono fu mata ai sua o nge lua te saletele Maria menele sama le no fualo tupo male mai Washington pesele a Maota me se fo I fei ma futa mai Alaska ai le lua fatalo fatu le ngara falo alo Toi luas fulu mare minute ona tale o le tu live fitu na tu whaafunga mai tato musika matango fie mai le kalesia katoliko Roma I tau fusi Samoa taluai ono lea ua avayusu I Samoa taluai o lea ua mafuta mai le tato company maalosi al titisal fetalainga le fonga mua le vai maunga to whaamoli talo fetalenga fo I ava elua
talenga le avamua ai o le au taumatau fo il pulenga telefone titisa wal fala wilo ino le tato company sini au se talia ia mai se utu umo nei kelo pe o atu ia ile au nanga nei no le tato wala ata fatalo fatoi le nganga falo alo ilo talenga mo talo ma lor so ifua manuia ma lo fo ile fo la wilangi ma talo fa mo talo e talo ai lo tamo fai atu tato a onanga isa mo talo ya le wata wa lunga leina le tato company ma lo si di sal talenga le fonga mo le vai maunga fatalo fatu le nei tu la le aso multalo ma lo so ifua manuia ma lo fo la multalo ya lo tau fale tonu mai tato o nanga de Samoa Alo. ya so no mai multalo Ya, malo se manuia. E lo va se bua a telefona lo fionga lo sunga ATUNU'U. Pa ia volta to office fa salalau I tono a fo yo sini Australia. Ya ve fo ni ava no fa au ma to fa talo fa to ta po inga mau si TATOU tunu. Il pa ia lava I au fa inga wenga TOFI le tua. Ya me se fo ia le pa ia ole. O TATOU tunu. Ya ia lava ia inga mo la kama tam fo mo la ai nga e songa mo ai tu au mala ta wa inga li tai pa po. Pa pe fo TATOU mo tu sai ya ele moto le falang fulu ya so malo I fanua o mai tulangi ya itu au mala tawa ya sa ole male la ni sa lua ya fa pe fo ya le moto sa ya wa to ma di fa tui o pula vale kama mo tele malo so fu manuia o ya so TATOU tunu ya lo mo le ne no TATOU te fa so lu ngol ya malanga fa lo tele to le forma ATUNU'U ya ma lo foi le nangi ma I lo telenga mutalo le foi wa fa talo fa mai foi o fa fongatu le malu le tunu o ta tonu ya o aso nei o aso temi o le foi o fai fai nga malonga ai me se foi a matmatanga foi I lungo tano te tele lo langi wa le to mo nei ya aso fa pe nei ya I manatu ya le foi e wa sui temi Samoa le sui matu temi nei ya na manatu la le la ta atu lo e fa la lo mai tele o me ta POLOKALAME me se tato titi sao ono tele tu no o lo fengai matato I nei o sa faftai ya faftai mo la no to le fo ma ATUNU'U ole o va nga lava lo fanga solo le terminei o TATOU specials ya lava o le wa mo TATOU lo tapai ya o le va nga ta wala vale o lo tau fai pe long pu ya el mamalo le tunu ya lo ya TATOU telefonia ta se la lo I malo fanga solo nei Samoa nei ya il terminei ya foi on atawina ya o le fo la ilunga TATOU airport le go ela le taske va ka ua ya lo fanga solo nei o le fo wa ia isi va ia po de si TATOU tunu ya o po te tala ya I TATOU POLOKALAME pa yo no so ta ya tu pa o to fo le sa ya I lava le message ma ya ma va fo ile mo isi fa la wiloa ya al terminei le fo wa fa nga le WhatsApp ya ma isi mo le vaipa ya fo yo na vilia tu ai o TATOU tanga te fa fo wa ti ta vanga ya o le po ita fa tu mai so le tunu
e le fo wa tala uma ia te lo vai ngan fa yo no so tai tala no atu ia I fa foi te a fa yo le ai malanga mai nei o tātou tangata o si wa ngata o tātou super seki lo tu mau pea e tātou te ra pandol na te nei ia o le lava e tu mau lava ia tātou prices na ia fa yo top up ai o le make premium ia o lo fanga solo for te nei a fa pe te fi matamata ile I ta longa ale ipo la langi la telefoni ia o le tātou app o play go ana ia le vanga na tasilo tolo faina on sign up ai ia ona mo le lava noa ia foi le te matamata I tātou ta longa e tu salava pe tele le sau TV ala e ola la telefoni ia o le tasile vanga ta ua wa le to tele o tangata ia wa pe foi ona ma ua o nei la so nei wa o sui ai foi mato TAIMI a toda forma ai no ia tele la e matola a sui luma ia to tele nei tanga to foi o tu nei ia wa e o tu lo falsa ia a mene lole talo puli o no sui a luma ia la fa pe o lena na moya no po ele I sui al TAIMI le wat ia to tele la tanga na mawai nei ia tau no tu lo ia ai usu loa ia le amene voi le pesi muli ia o bise la tau le avano ia pia opo foi e fai tau pou le leima tau pou matala ia ma tau pou fatamala ia pia o tulanga le na lo iai maranga fa lo to le forma ai u ia ma lo le fetalai tase e tulanga le o le TAIMI nei le mata tu male pe mo tau sala ai o le talonga le pe o luas fu mai fa wa yo ile valua mato ni stadia ia ele ave me la fa no ai ma o le lava mata fa ile au se mato atunu ia ai ni sina manu malo le tato se I lava ya so mutalo le se ia lista city Haftai lo mo tato result o le vai aso fo ile mo tato fa la wilo le ye terminate e top up le luas kutala ma ina ia ile numero te Samoa ia manumalo to se lautala ia Australia ma fai longa lona lua I lo se lautala o lo te vai tu nel tato results le wa mo mai ia I New Zealand lava manumalo Samoa to lua a Australia le manumalo le tonga al tulanga lua o le Samoa le manumalo ai o le FIAFIA le tato ole Samoa le manumalo ai alo te vai atu pio le solusu lima pio vai aso lente nei fuai ai ia lena mo me le top up le na ia ole numero Australia ole ono tasfa lima lua tolu fa tasfa lima ono tasfa lima lua tolu fa tasfa lima ale tato numero Samoa lena laki tato seilea ia ole fitu lua tolu ono lima iva fitu lua tolu ono lima iva no winga la o failonga le no lua e maua le lua se lauta la tato telefoni le Australia ia e maua le se lauta la free credit e maua la tato numero le Samoa titisa malanga falalo ia malo lava o mesili lava pe mua pe tulua o mesili le mall price a mato nei sini o le si tu nanga le yai tawa tu le tato fa solo tu tato TV o te minei e vale mana o le tato TV se te fa mese tale TV o le ame fa tato POLOKALAME ma ola mal mato TV mo si tato ATUNU'U o le a fa il talo foi le o matuale malo lo al tato team le o TV il team o ana po ia o ia tangata foi le o tala fatai le wala tu langona langa na ia ta longa vai aso te tu nei ele sau I local TV station ele sau uma ia ta tu ta longa ia pela o le o sa un vai pio le TAIMI nei toda forma ai no pe po kisi ia tangata ila tu pe au daso ai tau la ia alfa yo vai pio ta longa tele ai tele ana saule TAIMI le nei o te fulu ma nga ia tu le suma tasi suma lua ila o TAIMI na e fia matamata o mai tangata ia mo tatou talonga ole mana ia lau tatou Sky TV pi ole manino le ua ole ia foi ole fianga le o tatou tangata ia ai mese lava ia nui tua inu ia
e pe o le tāua le iai ia pe lau teimi nei o le sau tālonga Australia ma Wales ia le foi o mai atu tālonga Georgia ma Uruguay ia pe o vaenga umai o le ua o wa foi o le teimi nei tangata na o sauni ale puti le po ia vai ko laisa ia vai tamai te o so na pisa tele ia ona matamata lo le TV vai o malo tālonga le Australia ma Wales ia o taiao pe o taiao ho le o Samoa e tālonga le Scotland ma mal tatou au ia ai tal se ia tālonga Wales ma Australia sa lo te vai atu lo suma tolu le valu terminate ia ai de tai lava le afalo lua le lope o le afalo lua ai mo lo Wales ia mo lo tatou ai Malo mortal. Ia e fai ale po kalame ia au lo fa pena ona tapua i foi mato au mato ua mato au e tapua i au se talia ia e me se foi le tato au tu o le man Samoa ia le la tati le tu le manu ne tan malonga le tati le ratu dai le sta pesidi ile tu langa le wata vai tine le au Australia temine mato o le o vai atu ia e matolio temi le sui mai ai tama fina le 2 minuto muri ia o na lofta i loa le aulo le afi mutar ne fa pe foi talonga na po i le awa ayalani matolio foi ala ia le numero tasi na laulang ia no to ai nonga lava ona skaki le auta aloa Japangi ia vai la ia kai koru kai per ko ngal pele finga ia nga o la vai le mingo ki mulu sui ku kama fogo kong ia le ala nga si ko ala vai ia fa pengal melo ia ele ona makanga mutalo a pe o pe ka ko tato man Samoa le tato vai tato man Samoa ia sa fa penana man malo ai le o Rusia il ponte kasi le fa mo ono le lima ia na mai lava tato au swinga muri ia mai mo tato ai duas fu malvat tu fa tasi do mo tato tosu ma fa e fa penana ne te vo nanga do te no le mate ma fanfana ma le fionga le tau sala le tai lava o ma le si fast food minute ia ata te yo le sita pesili manua morta te mo le tan maro longa to le ta longa le final le ta longa temine la so si le tato au mo se mo tai au wa lewa te lo le vai aso le na te nei a mata mai ai le aso lua on a fai celebration na so lulu e ma temine e le mar fia le manu malo tato au la se feedback na morta longa le aso tai au morta Pastai ia pe ole vanga la vale ia wa mata na tanto no ne tatu tangata ia tulanga le o fai lo fai i tatu au o le ngol tala o ai tanga tu filia ia si ia o le finangalo le il sila tatu fai aonga ia va pe fo ia le totele tatu fo ia la fai ona o fo na mai o la tu wa no ia eta alo tatu au ole tulanga aia le fale tonu le o tula mai ai le afia io nisi o suyo tato au ia e tanu si ia o nisi a o le foringa mai ele ma to atele se suya inga tele se suya tele e fu ia ile au le na ia wa o le mana ia o le lato i fo i mai a sunga check lam i tua e ala le o fa ko ile o le ana ia ni tanga te so swani i tato au foi le multimi le ole ona wa fasala ni so sui foi le ia malavi vea ia ni so sui o tato au pa wale tu langa le vai ona ese te isi ia Lucia ma Scotland ne te wa foi le mamafa ia ona la ta wa vai ia ele ta o tangata ia la o tutua ia e fo mo tato au afai o le o tanto nuna ele faiaonga ma lato ia tatou talo i le tua moni le watupu nei au le pule tatou to le forma e unu o le pule le fai ngoi tanga te pool of death no o tau fai ta alo ma au ia tau sinio e umai ko ta alonga muni e le iloa po aia fato asa ilonga te tangi le lo fadi ole ya foi o tatou ta alonga o fa ili ole lo fadi el ta alonga muni fato ai loa au e lua ia o
awa o le memonia le ufai ina ya ayalani ya Japan ya atato malo ya Scotland to malo ya Japan ya wa tau ye nei suinga ai ele mele na fai ina foi afilika ya Japan listing ya ai te wo to fai ina fai ya Japan isi au ye nei ya tal si ya wa te mine lo fi Scotland ya ai wa fa fai ta to pul ai tal si ya il tatu talonga la sotaya ya ai a faia ole steam le finangalo ya wal mele woilo nei ala vivea nisi I pe fasala nisi ya ele wale foi nisi ta alo wa o talonga ye to tatu talonga fangeta ya malanga falo alo to la po ya mo ile pe ya la matanga mai tatu nonga foi ya e vinga sio tatu wa ile o te mana tua lava ole aule tatu man sa mo te mine o se aule to e fangu mai tatu aule lua fisuma tasi a ole fa pena no filo to ia tamata alo tu se men tupu le tu tau se le ni vanga fa fonga anga le tunu ia pe ta ia nela sa lua fisuma lima le tatu va ia telefoina I tamata alo le ya Samoa o le mafaina alo ono tulanga le tura le finga winga le o tupele lo tatu man Samoa ile nga ia mea le fafonga anga maro Samoa langa o tupa le tunu pe ta ila mo o mene tau sanga nei le ala wa ia foi se swinga fo ile o mai o alma fa na o tatu o mai ta alo mai mo tatu au e totongi la to pase se to te lo la to pa tu pe la to mana to ainga matunang fa pena ia le tulanga la le mafua ia na ite le tulanga le ona o le coach le wei nei le fa apito sana vai se tamata alo se tasimu talo e taua uma ia le torsu matasiona na vale le ngatelo le ngatelo fa tinonga le management o le tato team ne temi po ai lava o le tofiatu o ia le tofia e fia lava tato ona le langana I le building o le mele te vai lunga internet matulanga fa ali mai ma update mai le ona man Samoa pe ia se auso pe se ainga le au tato ua le maua mele le filotoa o ai lava ta alo o la to mana le lawa tangia mai tolu tato tamaya niwa la bele le to tasi ia fa penana suspenia e tasi o tama ta alo le tato ia o tu langa mana o mea te tupu ta longa e le alo fia tofu uma au la to mistake le foi se me fa pe au longa le leila o le sui me o le sitato tama se tu sal marolosi tu sa foi le to mai le mela na le te manatu ai o mo tua tafia lava ona o le leio le fainga le coach o le man Samoa I le fa soanga on tam a mesela te mile sui me le afalonga lua leo mai o le si afu kokong o le mkwa me malos ne na le waka ngia me ngai pe na sa no me feta lai multalo ia leo wa manolo se tasio tama fa mo moina tato e leo sa tonu ia le si tato tama fa mo ka kapken ia check lem nunga mingala pa usi sitoa e to tu si sitoa ia ale foi tele lava tato tama le leila we say mai tu atu pe te to la vea foi se si ta longa nei ma le la umatu ia to e sui ma foi si tato tama tonu o le mata se lau pa se ne lava pe se tal fia le moli to fa malo tapo inga le tunu ia messe lava le si o tato wa ia na mia lava ia non fa na tato tatalo e ma tato tapo ia e de se te mia ma se sa e foi te me sasia le nganga maulunga a le malo si tapo inga le tunu ia e fa pena lava multalo na foi mai foi le talonga ma mai foi se resort le fa fia foi tapo inga se tato tunu ia se talana se mato tilo atu tato au netem o lo fa pena fa mosili le se lausuma 5% lango o Australia tato wa perfect ole vai ngale atu le foa mo fa fo ngale atu wai ole vale o talonga le taia o Scotland ma Japan e limas no winga o tangata ia le foi e va ai e foi a on o le foi na tangata ia foi fa malo ina io o talonga Japan e o mai la tolo e o foi life fresh tele lungole o le malai o wa to tele la vieta ia e monia e ta alo tu la stona ia o lai ala ia ni tangata o le ai e malo lo wa ta o mata longa ia o le va Japan ma Ireland e fitu waso ia o taia wala ia ele tawana
ana tawanta alo ia usa uni foi lisi ia isi tātou tama mo tāno ale ia pani wai o taimi nei o lewa open le pole a tātou ia fatua i loa tālonga muli a tātou mai alan ia mal tālonga ia pani ma Scotland loa i napo o ile au lea o le lua la au ilunga ia wa pe o mele la tālo el point difference o ile le vao o ai ia se ia era so tāiao ia ilola male malosi ia lenei ia toe hold kokongu la ka puai le o lo male manule apa uri faku i la rope ia te ia o le awe ia le tu o le au nai man malo ia fa so lo mai le tapo kala me le ta o mai lo il ta GPS Faftai, ia o fanga solo pe tātou GPS o le tāua o mo tātou tāwale ia o le tāua le vaenga leo le whapipi e whaion sil fia ai po fia le mea lo anga i ai le tāwale ia ma le whaonga ina le lei ia o le teimi le nei o le nei fo aso ia o le tasi nei o aso ia o le ana whapitoa ia o le sfulta usanga o le tulai mai o le wharavila fo le tsunami o le alana tele ia tangata no loa i tele tua tau sa ili en tāwali tau sa ili en tāwali ia nga ia i pio no meile na whai eile lotu ia nei fo inisio nei mātua mai le nu o sale apanga ia le tamam tua ia maka i sera male non tua ia sui ia na afia tsunami il tsunami le sale apanga sa lo lotu mātua lotu i tākoi pio tasi le vaenga o le e tāua ai le nei aso o le mela le na matawina o le tau sa ilinga o tāwali tau sa ilinga o tāwali ia peo tāua la ia o le anganga ale wa tau whai nei whātau le tāwali ia tū le GPS ia o le tau longolongo ale tātou pokalame a whapea o nei na whātau mai nās tāwali mai Australia pe manatu foi whātau se tāwali molo ainga ia manei a umalon whātau tāwali tū le GPS e whaiana i tilo mai nā ia ma e loa po filme o anga i le tātou tāwali tāua ai le service ma le maintenance ia mo le nisi o whaamaunga ia mo lo sirfia ma nga whaaloalo ia le o tā o tu vanga muli o le tā whasoa ia whalawilo mai mea ma sani lo tu e tātou whaaloa me manisi me lo tango fie tono tātou whaleo loa ia ma moli mai ai o walo whaanga i wompa anga o le tātou titi sao nei nanga leo to e alu tātou tālonga o le walapi ma le awa na le Wales Aftai ia o tātou ofisa mua lava le nā pe a TAUNU'U mai le arrival i o tātou TUNU'U TAUNU'U le whaleolo li tūtau mutau le nā i le tātou ofisa ia anga i tonu ia ma whatau ai sau telefoni pe a whapea li whatau wida sau telefoni ia po e whaifoian wha tatala lau telefoni mai Australia i le network ia ona e mauafua leo lau sim card mlava alele o i nā fo i e whaiona i loa umai nisi o tātou whalau i loa lo ye fol tātou la i vai mea a whapea foi vai tele ia ma le plasa ia o nisi vanga pe a TAUNU'U mai ma le tua vili tasi lua tonu ia pe a fia mose so soani pe a TAUNU'U mai Samoa ia ma pipo le nai te Australia ia ia le fitfitu lua ia ma oi wha ono wa lima fitfitu lua ma oi wha au te minei o te lofo iwa TAUNU'U si ui tātou pokalame ia mole atu le ngang whafte tele lava le ufionga to le foa ia whapea foi le sunga ia ATUNU'U le fionga i tausala ia mo tātou pokalame ia alopa mai le tua ia maua pea o manatu lua vase lua a wale tautuaina o le tātou watunu'u ia tātou te talo i le tua ia manuia le tālonga Australia le FIAFI ia a sili en whapitoa tātou tapo inga le tātou tālonga ia maskotilani i laso tai au mal tātou tālonga mai a pani i laso toa nai ia le mātou tala le malanga whalalo a lo whaanga whai elo le whai masui le pulenga me tātou kampani le sao e mātou te whātou whātou, whāsoi whātou, i le mei te mo le whiawhi malanga whālo, alto rea whāma, ai o inu. Malo le whetalai mo le talo, whaftai lava iau saunoanga whaalo alo, au whaafonga atu le mamalo le ATUNU'U, o lo alala i ATUNU'U e mamao, me se lava ia i mātou i sini Australia, whaftai fo i motala mai Samoa, te tonu te leo lo sao, le whaalau iloa ino, le tātou company, TTCR, mana au nanga malo mo le longo po yali ino le ATUNU'U au nanga SS fai ngofia im tau ngofia if sota inga mai ngai Samoa malo le tau tu ATUNU'U mo talo le ngata tau tu ino le tato TTCL malosi bale mamalo le ATUNU'U ai o tiu te fo itono le kalesia
whengatale wala o whetalainga o lo tausia le fio lava lea le tofai ono ma le tama asi ma pātū o le mamalu lava lea ia manongi a manu ma tama apua ia ma upu ia te oe fuata taina ne fo i tausiwa atele lau whetalainga le fonga mua o le vai maunga ia ngale leile tua sanga wha manuia pia i lau whetalainga mo talo me sifo isi o tausi ia utu pupuina pia le fina ngalo ia waa lava le whianga ia i ngaluenga ma tautoa ino le atunu mo le atua lo whaanga mo o lua me sifo i le fionga ia le au pepe ma Kristu ia ma le mawalunga le pulenga titisea manuia fo ina ia fiafi tatou toe wheiroa ilo ia sape a pule lofa le atua mo le atia to soifua ma sa mātou wola ai mo nei taimi soifua ia mo talo soifua malon mafuta mai le malo le atunu na to whaafonga mai tatou mafutanga ma titisea na wato e 2 minuti o na tale o le itu la e fitu malo le ona sai malo fo ile tawa tai moli whaafutai tele mo ila tau oma o e oro lango ina pia tatou titisea o lau tului o le paleni i tatou a inga i Samoa ia la tau telefoni titisea o lau au onanga lava nasi o tatou atunu wha pelepele o Samoa ia mai se tatou titisea le awale alualua ngai luma o latou whaamoemoenga ia mai se fo ile tautoa ina o tatou atunu pese la lea mo le atoa ia lo whaanga mo o tou uma lava o e sa fiafia le pokalame o titisea ia mai se fo ile whetalainga ia mo talo ma le tausi ia ma le tatou pulenga titisea whaftai fo ia oli tala mai vau ma futa mai New Zealand whaftai tusi mai pese lea mo o tou uma
Tolu minute ua te ai nei le tu lai fitu tau whaafonga mai musika matangofia mai le ekalesia me to tisi tanunga manono. Ia e whaafonga mai ai na iso na i whaalinga taunu mai tatou fisa pe ona tau whaia te ai le vai asa o tonai. Tusi wala audia si ekalesia katoliko mai paia i le mamalu le atunu. Ia e whaafonga mai o le tau whaia la winatu. Ai mātou te le ia saina le tai maufitia le vai na momo iai le tu ia atua na i MOLINU'U manu ua usala. Mua lava o na o mātou lafo le fulu i le ava i utu malama matongi fo i le maa i le loto na i le itu tolu o sanganga ma fale ono o le atinganga. Ma o mātou wha poi lili a wha alofisa o tupu na i le malai o le vavau. Le anga i whaingata o taupa ia ma mamaru sau ngata ua mae a ona TOFI. Wasina nei le ngalu ma ua i te whanua alalo. Ua whaatiri foe mo le ae awale ngaluenga. O le fausia ina o le malumalu katoriko sa ngato Petelo ma sa ngato Paulo i paia i savai. Ua leo titi le paia tulou. Wa au vai foe ma ua le tuale e kalesia. Ua mātou savali ai le alo le mativa. Ma whaastangisia sa o tau fisosoani mo se seleni. A wale tau wha mai a ino le ngaluenga. E ala ila mātou pōsiva o le a otou o le a whaia i le aso lua se fulu ono o ke topa lua afes fulu maleiva. I le tu lai afo leiva i ka Pramata Community Service Center Hall kona o Railway Parade and McBurney Road i ke Pramata. O le a mātou te wala au wha alo atuai i a inga woma e masani. Ai mai se o alo matama whanau ale nu o paia o lo alalam papa ao i le ayosini ina ia fio mai, susu mai, maliu mai, matala ao mai. Tatou aleanga mau mofono tala whaatasi. A wale wha moe le ekalesia. Mātou te talia ina ma le anganga whaafetai so se foai o le a e ma au ma masui ai. Ia tō mai le langi whaamanianga molo o tō wanga lelei. Ma ia momoli ai le soifua o maleola i le aso tupoina. E ala i le tausinga ma le puipuinga mamaru o le tatou tapa au le langi whaafetai. Sainia e le sunga le whaafeangainga i a Reven talatonu sulu ape, talatonu. Male e pa i o le ekalesia katoliko Roma i paia i savai. Ia nātou whaafonga mai i le tatou tusi lea. Ia mo i lato umalava o e whaafonga mai ma lala fo impapa ao whaiete pepa whanau paia sa e whanau paia ia iei fo ina ainga wofo i mai maasani ia o whaatala ula mai si e kalesia i sa tau sosoani. Mana tua fo ia inga noa si e kalesia li paia e tau le inisi i ma vai. A lewa tama whai mai lava mo lato whamoi mui. Ia ele lei ai se ekalesia i Samoa e lima maru losi alato i Samoa. Ia pe fale tonu fo se salinga se lini nei. Le lava lima maru losi lato i Samoa. Asi ekalesia lea. Pe na tau fo i le vai aso tonai ma le se vai aso tonai. E le ekalesia pe tau alofia e lau whenga renga to tofia le tua. Ono o tu langa pe on masani o le lima vai lava o le ekalesia. Le na mai lato ia te loa lava le whaafonga mai. Pe o le tala fuina le noa o le no fia lava le leo mamoe ona mamoe. Ia e le tu mamaina fo i le afioanga. Nei ia le fo i te lo fo le sahuni mai le malosio de nu. Vai fa mo umalava i le malosio de nu. Ia e tasia malanga whapenei e le whapesau so. O isi nu e mai so. O le nu lea. Ia e se vai e whai malato e whakasa male kakoriko e whai malato whalwhalenga. A lea lava ua mai lava. Ia e mai lava e whaatangisia le mamalo sio lato lava. Alo matama whanau. La lava se awala. Ia lafo se tupe. Ia lafo sin se leni. Ia lo fangia fa mo paia le fu fa so me se lava le tuanga le o le ekalesia kakoriko. O le si mea o le afio le e se tasio o finale e se tasio finale o fisa malanga i Samoa. E ia ila le tamaitali no ia Sonia. Sonia la wa
o se te ngata wa loa fo ilo na wa tele no fiso swani e mesi lava me o visa fo ina mo me o tangata overstayers tangata wa makaleanga mai i si atunu do fo ile Samoa o te ne la unanga de ne fo ia tamai ta o le atunu ia po tupu malo le atunu o sonia la e mafaiona na faia mo me o adoption mo me o visa finale ta fao o visa o student visa mo me o work visa ia ma mese fo mo visa ia o partnership visa ia ma visa fale lotu fa pe foi ta Italia ni visa fale lotu ia visa mai no formal e o fe seni ma faingo o sexing passport fai uma de travel agent le tamata ile o Sonia ole falo loa la ole tatusi na le travel agent le no so swani mon mamalo le tunu ona ia me ngata ia le sila fia o travel agent po la tofu yo ia Sonia ia e mau faila sina mau lunga tele no na sila fia i tulanga o mefa pe nei pe ona to la wat masalo po leva yaso ona tu le leva no sa no sa o mai alta mai tai pule fa ma no ma tilia ia lona fu ia angal le ia me tulanga fo lo ia so ani fa ma bena fo le malo tato atunu ali no mela le ona na ofisa ole no mela balu fa lua fa lima lua fa balu fa lua fa lima lua fa ia ole sinu mela ole balu fa lua fa lima lua todo balu fa lua fa lima lua todo ia al mo pili le por telefoni FIAFIA ole fitu o todo fitu o todo ia apa pe o sen mai o New Zealand po Australia ina wa so dia fin tu la fono ia pe o Sonia la le pe na fa la vilo atu ia te billion numero na ilo no official i matafele i le lalo le ground floor i lalo le Meditisi building i matafele o lo ia ile official ta Sonia ia ave mai o fa fitauli te loa na whanau mea Sonia, mo lea fai tūlanga, whamama venga tato atunu, ono wa tele mea o sonu nupi maru vale ese lenyo lea atunu, ono te se o mea aviei, au te loa lava o Sonia, o se tangata whaatuatuaina i ne fai pai tau ilinga no? Ea, malo, whaatai lau fionga tapa whaasena, na ato whaafonga mai, nisi nao nai whaasirisilanga, ia wafo i lau fiamna o mia lea au nanga, a whai e fia liu mai so walo, ia whaia fo ini visa, ia po wa e whai sau pa angai Samoa, e tau whai au mai nei, a ne te mana o mia sefsa soani, ia bala au mai tato numera na tato, le anu ngumela koko lea fo, ne la na tato o nanga, pe ono tau whaafonga mai, whionga te pao whaasina, ia whai fo i whangita bala au mai nei, tato ofisa, ia maua tuai leo le wha ma venga, ma nisi o nai wha mtalanga, so o se mea tau whemalanga inga, ia e te maua mai i le sasoani i tamaitai pule ia Sonia le numera. O numera fitu o tolu. Mo tātou ia mai nei le whamaoni i ATUNU'U nei. Toi fwoi o Samoa to fio mai mo le mwhai. Ia o Sonia lava le tari. Ia, pese lea liu mai o le tātou maftanga ma tali watu i tātou maftanga ma le fionga le ali pule le kofa mo i vatolu tesi ma le wha i Samoa i le fionga ia atanoa ina wasfuluma le lua minu te ai le itu lai fitu pese lea mo o tau mai se lava le mafuta mai lunga o penga ta wha ilangi lofa te le atu mo o tau uma wha mo le atu ai fo ia lo whaanga i le 25 Foundations of Samoan Worship Songs whetalenga i le whalefitu ia lio voli tufunga ma le tausi ia nātia ia whapea fo i liu ngatal tau wha i taulangi ropati ma le tausi ia lominga le aula ma le tausi mai sfo i le fionga ia sula Daisy ia ma le talenga ia ono fia ma le no foalo pese le ama oto.
Fulmaleono minute ua te ai nei le tato le tu lai fitu. Tādia pēr tato sota inga ma le tato kofa mo i Samoa. Taluai ia o le fai unga fo nei o nei masina o se tema. Aso soifua ma so fai ronga ino le maro le ATUNU'U. Aso soifua mua mua i o le aso soifua o le talenga i atu umatawai Joseph mai mua mua masini au se talia. Ia malo soifua manuia tumtawai. Ia whapea fōi ia le tama ia kalifa mai vaitele Samoa. Le fōi whasalau ia tiali i lua atua mai sala i lua masale i moa. Ia malo lava le soifua manuia whaptai le atua. Me se fōi le tali ia Wesley momota le mana mai sala i lua le ulmoenga masini au se talia nei. A soifua fōi o nei masina. Fionga ia sulatasha tole afoa mai vai maunga fasto tai masini mai se tato insinia no meltasi ia malo le malama mai ko tole afoa ia le fionga te pau fasina ia tole afoa lua moa tole afoa le lua mai se le malo le ATUNU'U e na soifua mai nei masina o se tema malo soifua manuia fa tai le alofa le atua lana tausinga fa soifua i lo tau soifua ia waulia mai ai nei masina sa tau soifua mai ai nei la lang mai se foi fatai i matua sa ia whanauina o tau ia fatai nei ola manuia WhatsApp ai ia ono le anga leia le atua ia mai se foi le alofa o nei matua tau singa o tau mai se lana ia sofa ilonga ina i watolus full maltasi i le masina nei o se tema tausanga talu ona tu fatasia fai poiponga ia po le sakalameta o fai poiponga to fai fa matuai no anga fili fellowship ma le tausi ia fionga
mai sala I lua savai masini au se talia. Ia, malole on sa I te oele tausia. Ia te oele tausi ia fionga. Tai fo I lau anga lei fo ia tausinga fo I so wali ia whamatua inu. Anga whidisipi ia mais fo I tau tua tono le ainga. Ia malo mo tiu te whai. I malo fo I whai o le whaiva. Fia lai pese ina pese mo to waso so I fua ia kaluai o ngole. Fionga le I pule ia maltato insinia ia masina ne. Ia longo inga le lau pese ko kasia le pese mo. E kakau. E se me kau fisilinga ngam. La whai loa fua le ATUNU'U ia e kakau wanga o fia whalong nongo ke se usu malaka pese whamanmot. Ia pese lea mo to waso so I fua. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Manuia to waso whanau. Manuia to waso whanau. Manuia to waso whanau. Manuia to waso whanau. Hip hip hooray! Ia manuia te lo to waso soifua, malwa le ATUNU'U, te lava I whaafonga mai ai, ia mai se lava le fionga I le alipule ato le afoa, ia maltato insinia numertasi ia malo malama mai koto le afoa, malo manuia o to waso soifua, mai se foi ia aso whailonga ina o le talenga ia whaamatua ino ngā whiliwhirisipi ma le tausi a fionga, sanga whaupoponisi tausanga stele mo lua maftanga. Ia malo on side pese la lea mo le to yelo faanga mo o to uma I o to waso I fua mas whailonga ina liu mai tatou pokalame Samoa.
Lua sua ma 5 minute ua te ai nei le tu la fetu le ua maua le tatou fesota inga ma le afionga le ali ipule o le tatou tatou le tio i Samoa. Tatonu o lea wa mawhaina na fesota i mai ia le afionga ia atanua. Atanua, wana langona mai? Ia, mahalo lawa tui foma le lange mai le ne fo ia so tole fo, ma le tu la o le fiafi. Ia o te noa o teimi whapenei, teimi a mesa teimi wa aru tatou la kapi, vina mesa la kapi o le World Cup teimi ne kau whai tune up o matangata lunga le internet. Ia, le eise se do i lunga le internet il teimi ne o le po. Ia, aoro lai teimi whapenei, wa mana o mia no mo meo internet marolosi. O te noa o le vai aso lea, o le tamawhai, po le asa awala e vato se internet marosi. O no temi nei atano, o le mea tonu ana nere tupu temi nei. A olo le temi e tau whai internet moro tangata. E matau lia lava o te tonu e limit kai lima afe tangata whalongolongo. Oso le whale tonu, o le temi nei la, o to tele lau maka lagapi. O tau whale tonu o le internet a tātou. Alme sini la, lewa moa mai tātou fisota inga. Nei lani manatu ia whatalo whalo. Ia atla vai lau whiunga ni li pule atanoa. Ia pole li pule fwoi le tātou company o le kou a wha mo. Iwa suma wha te si mai toru. Iwa toru te si mai wha. Iwa wha te si mai toru. Iwa wha te si mai toru atanoa nei tu la. Ia, malo foi le soi foma le langi ia la tole a foa. Ia e se fo ia le faltua. Le tomaitai o le tātou POLOKALAME LENEI tula o le FIAFI i le nganoa, ia malo. Ia e whapena fo no whatalo whatu i le maltele o le malepai o le au whawhongwhonga le tātou atunu o lo whawhongwhonga mai lunga o le tō o le lua PACR i sini au Satalia. Ia e le ngatai lea o le YouTube, le Jennifer Foundation, ia lo whapena o MAIMOA mai ai so se tafo neila lang ia le tātou whasofo i le tātou POLOKALAME o le neitu la o le FIAFI. Ia e o nisi ne o nai talo mo whai o na tu whātasia e le POLOKALAME le kou wha mo ia ma le POLOKALAME LENEI o le Jennifer Foundation, le Maota Samoa, ia wafui le whafonga mai le tātou o tunu i LENEI aso. O le sona whamana tuina i Samoa, se aso e sili o na whaangalo ngata i loto mamafu whau tunata Samoa. Ai meise a inga na hawhia le tsunami, le ana maali liu whaafu se eita ngata e se lau whaasuriva i Samoa nei. Malaysi toles fultasi Amerika Samoa matonga. O lo i Samoa i LENEI aso whamanatu o nisi o tustala, mai New Zealand au Australia manisi vaenga o le kilope se to e moli mawina po a mai Samoa i le Atua i o le sefulu tausanga o lea whaalave lave tele. O sauninga te tele lua i le whamanatu inai o LENEI aso na whaia lea i le manu o le kalesia whaaputonga ke siano Samoa i lalo manu taita i ele susunga i le li whaifea au ia Reverend Etisone Ngafa. A o le isi sa whaia lea i sa le apanga keita ia le susunga ia Reverend o salasi o sisi utaya. Whaalia e tamaitai tu sala mai le tio le base FM i au kilani le tamaitai ia Jasmine Jazz Sidan ua te le se ngā ruenga ua mai o na whaia o le toe whaalelea o afioanga la afia ma o leisi o sili atu uma nei no whanga i le temi nei nei lo le temi ai le ioso le tsunami. Sau no se tasi o tamali i o le ATUNU'U le fionga i atua tanga loa and dale o le se fulu tau sanga taluai le tsunami o se temi te le lea mo falea lili
o faia ia le hola potasi e fatu peina fiso swani mai fafo o se isi fiso swani la o mai lea e le li e ona le company foi leo le warehouse i tono New Zealand Steve Tendo lea na fatu peina la tu tongala au faisua ma tongala au aina o ia tongala au aina ua faa manuia ina ai e le tu malo i fuala au aina mo falitani malo ma le fofonga tau mafa o le tu malo ma le ATUNU'U o se isi foi famanianga o le fesoa soan ni le lotu papatiso le ana fausi ai fale a onga ma ua venei mo fale a o winai so se taleni o ngā ruenga whaavaitemi New Zealand e te le foi lona sao o mawhai o no oi ngā ruenga tangata o le RSE le tutongi le masina ai tusa e valu masina o whai ngā ruenga i Samoa e le tai tala whiangai se leni e mawai e tele whaamanuianga ronga tu malo pe ona sao no e tuatanga noa i lea whaalavelave o le tsunami o le lua awhi maleiva na afia ma mali liwai le whaletua o le fionga tuatanga loa le tina ia tui Annandale. E to lima ni tau le lea na tutura i le whaamashinonga i le vai aso na tenei i o la tautua inga o le wha o manua i se li o lo tua ia i le whai a inga whai whaamalosi i se tamaita i o le a inga e o mai ai tau le lea nei e to lima. O le li lea o lo tua ia i le whaamasinonga na whaasa mai o na nga i le nuu lea na tupua i le whaalavelave ma na oso wha ia i na o le tau lea na wha o lima ia i le to lima le nei na tula i le whaamasinonga i le vai aso na tenei ma sa tatala i tua lea li e whaatalia i le whonga ino lana mata upu le tamaita i whaamasino ta whao i malo tuala Warren o se tutuunga na sao no iai te whao i malo i lea li o le aua le ea nei lolo na tino le no whanga lea na tupua i le whaalavelave e le iu se ta ia e lea li i le tutuunga ma nga i pea i le mea na tupua i le whaalavelave ma whao o lima i ro iai i la tau nei e to lima o lo te ena uma e le vanga le nei e to lima mo lianga o i la tau ma o le ato e tula e se temi o luma e fofonga ina ala tau mata upu. O whaamania mai le komisina o leo le fionga ia fuia wa ili Aiken Kyle o le ale ai se mo lianga o le tamaita i lea na tia ia la na pepe i Malaysia au iai i lea ATUNU'U i le tau amatanga o le masina nei. Sao no le fionga ia fuia wa ili ona o le mata upu na tule mai o iai o ia i lea ATUNU'U o le ale mawhaia i leo o na whaia ni mo lianga o na ele tupu le whaalavelave i Samoa nei ai o seisi ATUNU'U. E whaaso o tau fia le tamaita i leo i Malaysia au whanga solo lato suenga ma toe te tala i loa lea tamaita i ai toe whaafo i mai i Samoa. O lea tamaita i tolus fultasi tau sanga le matua sa au i atu mai Samoa nei e se whono tanga whalea o onga ma ina ua moina le tino le pepe wala fo ia i se whale le taua sa ave lo le tamaitai le whalamai i Kuala Lumpur ai ave le tino maliu o le pepe mo suenga wha mai whaamatala i se sui o le ofisa o leo a Malaysia o lo ina le matau pui lalo se tula fono a Malaysia a la fo ia se tino maliu o se pepe pe tau mawhai foi e na ina e ono mo lia le tangata na whaia le soli tula fono e o atu le lua tausanga po le talatupe po o whaasalanga umaia e lua. Ua whaamaniam foi le komisina o leo a whaiawa ili Aiken Kyle e to tolu ni tau le lea ua la tu tau fia nei le whaalavelave lea na susungui na i e seisi po nisi se whale o se ainga i ta ele whanga ma ua matua whaalea ngai nai. Sau no whaiawa ili o le whaalavelave a LENEI e talitonu e wheso tai se senga o lu tūlai mai i le vā o fia lele a matanga ma nisi o lona ainga ma le fioanga o ta elefanga o fia lele o whaatea mai ta elefanga ma o lo nofo i whafo pe tai o maliu lona tōrua ma ua manao e whale la wasi lo la tō whanua i ta elefanga ma ia whesilingi ai se whesosani al whaamisilonga o whanua maswafa ma sa amatuai se aveai e le whaamisilonga i le afioanga ia aua nei whaalawe la veina le whale la wasinga o le tōrua o amatanga e le i awa ia tu fo i le fionga i le soala upulenga
o le mata upu ele fa msinonga au ta pena le fa le lo singo le fa le tuo a matanga I tonu ta ele fanga ai fa fu sei ona susunu ina lo sei si le fa le ole a inga o le tana fai ua wha maunia mai le whaia onga ulu o le au si ua mea mamafa Samoa le fionga tua Pepe Jerry Warwick le anga waa I nei lea o le susunga ia Don o Pelonge e tau vai ta alonga lo limpeka e whaia ia pani le tausanga fau. O le li o Don o Pelonge o lo awa ia tu le TAIMI nei I Thailand e se tau vanga si ua mea mamafa ma qualify ai mo le olimpeka I le tausanga fau. Sao no tua o Pepe I lea tau vanga na tatae ai e Don le rekorda ta longa malo le tau pulenga ma le Oceania lea na mawaila na si malele I le mamafa e 2 kilo ma uanga va au nei o ia mo ta longa le olimpeka. O le au anga va ai o Pelonge wa vala au nei Don e tau va I se tau vanga si I le langi e whaia I lima I Beru mai le aso lima I le aso no November le tau sanga nei ma e na o tangata wanga va ai le olimpeka e tau va ai. O whaamania mai e tua o Pepe o le ale ai se vaenga I valu suiva kilo I le ta'alonga le olimpeka le tau sanga fau I Tokyo ma o lona winga o le asi e Don o Pelonge I le vaenga I wasurono kilo kalama I le tau sanga fau. O nisi na o tala mo whai na tu whaatsia wa fo I le whaafonga mai le tātou o tiro o whea rawa sa vaenga o langi o e whaafonga mai a meso sini au sa tālia whaasoi fwoi au. Whaftai te le atu I laua fionga le ali I pula le tātou le tio le ko whaamoi wa whaatesima le tolu whaamo I Samoa atanoa laua fionga atanoa Crichton mo le longo pui ali ina o le mamalo o le tātou atunu I talafou I mea o loo tupu I se o tātou atunu whaapelepele o Samoa ia au si mai al whaafonga I nei fo I ona I tala wa mwhai ona tapena I nātu o le tātou Mount Samoa VIVIIGA o le atua mea o tupu I sini o se talia nei. O si mai alau whaafonga Samoa ni sini o tātou talafou mai sini au se talia. Mo le pui ngā lava o saunga le muli whi malanga I ai o le mamalu le ATUNU'U I New South Wales I ala tau taawale I lungo le ala tele. Wa pasi ai ma ua wha maluina ai le vai aso na te enei le suingo le tū la fono. O le wha ngese o le alu o lau taawale Slow Down Lord. Pe a whai e te pāsia ni taawale le vaenga o wha alavelave wha fuase I lungo awala. Fase lau maona tupu lau sala ma le ave e seo Demerit Point e tolu o lo lai sene ave taavale. Pe a whaia te leo sita ia le tū la fono. O le mawalunga o le whasalanga e ono o atu le lua afe lua se lau tāla. O le whaangese o lau taavale o le whaatū la fono ina I le whaititia I le fase 4 kilomita I le I tū lale sawa o lau taavale. I vaenga le awala o lo iai whailo ilo le valu se 4 kilomita I le I tū la. Pe a whai e te tau atu se whaalavelave o lo emo mai e mo lia I la tō o lo whea ngai ma whaalavelave whafua sei. Toso ino taawale lave vea. Po so se whaalavelave lava o AFIAFI taawale I lungo le awala. O le nei fo I tū la fono o lo o AFIAFI le te tau o na whaangese ina lau taawale le fase 4 kilomita I le I tū la. I vaenga o loo whaatapula I ai le iwa se 4 kilomita I le tū la malunga atu. Ai ta tau fo I ave taawale o na tui na atu ni awa noa tala whea ngai. I le vao so se taawale o whaalavelave whaafua sei. Ma taawale o loo tosoina taawale po tow truck. Taawale o loo pepe I lunga le awala matangata. E le ta tau fo I ona whaasawa ina lau taawale. Ina ua pāsia se whaalavelave I lunga le awala. Manga na wa saunga le mole pui ngā tangata. E mama e le tawa e ona fulu. E lele fo ile to loa ai ma au ile vai. E momoli e tua ile wha malo ma le whaftai el pokalame Maota Samoa VIVIIGA le atua I sini au se talia. Ile tapua inga le afionga le au mamalo se o tātou malo ma le masiofo. Le afionga ile palemia o Samoa ma le faletua. Masio tātou malo o Samoa. Ai me se Samoa umolo alalam papa au I ATUNU'U I fafo. Mo le tapua inga le taalonga le manu Samoa le vai aso watua na I. Whamalo fo il komiti whaafoia le manu Samoa. Ai me se ona I alom whanau o loo whatino ina le taalonga
le ta'aalo malosi. Ewi ina ta'aalo na le to'asfulu tolu inisi taimi, a ele I whaavaivai lava le whinau. Whaamalo fo I le alo le atunu ia afa a mosa sititi, mo lana tau mawhainga. E mamoli fo I le whaamalo I le atali I ta'aalo le sunga ia vai to asase nio to le afoa, le alo le fionga I tapau whaasina ia to le afoa, lua moa to le afoa, mo le whaatupuina le fili e mui to tono le ta'alonga. Mawalunga I fo I le ingo Samoa I tala ave le ta'alonga o le lalolangi. I le whaataa ua o le alofa, moni ai whetala inga le tuspa ia. Ia e alofa I le lua te tua oi, ia pei o e lava ia te oe. O le aso toona ia solo sulvalo se te man tumtumwa le whanua tanu I Camden Sini au se talia. I le tatala ina le whaamana tuina o le atoa ngol tausanga talo na tu umalo le sunga ia to'o fata Samoa. Mai le afio anga o tafitoala sa fata, ai au mawisini au se talia. O le sunga I le whawhiangainga, malolo manu malo ia pasta pouti e tia mai le ekalesia whapotapoto ngā le atua. Na saunia le sauni ngā lotu, ma e ale sauninga I le tunga mau. O na tu umuri atu lea I le hall se Itali le sua mana I whaaloa longa. E pei o na masani ai aso whaapenei, o le tofa I aso mua fata. Na whiangai ma le mamalo le ATUNU'U e sa wala aulia ai mai se le sunga I le whawhiangai ngā. Sa langolango sua malo si fo I le tofa I le aula li Itali vai avi I aso mua. I le whaatino ino le a whaamoe moe tāua, malo le o si ainga, whaafitai fo I whaalo alo. Tātou tāla whaaiu. O le whaaiunga le vai aso farai le I tūlai iwa le tai au, whaatumuli ai le maatu le manu hola mtanga luenga Liverpoolu. I se sunga I tausi matanga luenga ma le mamalu al whaasinotia sini o le ekale sia me tatisi. E mole mawina le o whaalo alo mai o le afionga I le sea, le sunga le tausi mtanga luenga Reben Fangu to malatai ma le presidente o le auso o le whaasinoti. Le whale tua ia kasalau tele, e whaima se o le whaasinoti a sini au se talia. O le afionga I le ali sea Reben Fangu, o le tausi matanga luenga Liverpoolu, na ave ai le tō whaia au whaiftua o mafongo a inga ngalua, le afionga I le sea ma le mtanga luenga Liverpoolu, na te whaatautaia le aso I le vai fafo, a wasunga I tausi mtanga luenga ta itasi, ma le mamalo le whaasinoti, ai maise o malo usu, le mamalo le atunu o Samoa I sini au se talia. Sa lato mo le mauina le a wha moe moe tāhua. O upu maasani ai aso whaapea, wa whatalunga whatalalo le mawalunga o le whaaloalo sa tau au iai le afionga I sea malona ainga, whaapea le matanga luenga Liverpool. O le sunga I komiti tū mau I A7 na tali foi tau se imomoli se leo le whaasinoti, I le whaaloalo wa mawalunga, ina ua mae a la le whaaloalo I le mamalo le sinoti, o na alo mai loa leo a ingo le afionga le sea ma le whaletua, whaaloalo atu le matanga luenga Liverpoolu, o na ole ngā pātia e ala I le aso. Matango fia lava tū maanga si o tātou ATUNU'U o Samoa, e ui lava ina nunofo I ATUNU'U o Palangi, ai maru lava le Samoa ia I lana nganu'u. Talana, umawhai na wha maupopo ina o ala o whaafonga mai Samoa, saunia matapena ina ai ATUNU'U ilinga noa li tia sawa inaia. Atanua? Malu seifo. Na moe tātou tala? Ia, malei whaftai lawa. Ia, le mātou te whalongongo atu e, se vai melo te tupu si o tātou ATUNU'U. Ia, tala alo te tupu mai, ai me se lale me lea ua, toi la vea I se tasi o uso ua toi alu foi le pei o le sao le tūlanga lea, le sao le mātou iao le tūlanga Atanua. Se toi sau no me le mo le atulu si fonga fa mo le a telefon. Ia, il tūlanga lea, ile me lea whaapea ua whao lima se au so te pe ni tama se ainga toa lima. Ua whao lima se tasi sa whese tūlanga vina le lafne le whaalalo e ave le me lea le ia pole le uma e pole sa o le mea. Lea ua mafua i ona o whao lima ile na au so I lea uso. Lea sa o le tūlanga lea. Ia wa o te masalo to le fo. Ia le mea fo nane o
o le o matala o le tama o lona tuafafine ia pela le na maua i o le teine le na tula mai le fala vela vela o le teine foi le o le tei o le awali e to lima ia le na fa o lima ia le na faia i se se le mafau se vai ane foi le fa fong mai le tatou o tunu o le li le ale mele sili le ngai awe o le pi falling mai e ula vale le tangata foi le wale na fai al tutunga le fionga le mai tai fa masino o le tutunga le talai o itua ia wane e o le mele na tu poi fa la velave awe te atu iai awe te toi fo iai o nei va iai lo tino ia pe te ia ele usta ia le ia le fatu nunga le fa masinonga ai na toi wane o toi o ai o le mele na tu poi le le fa le tonu le ia le mele na wa longo tala loa ia le awali le a foi le a foi le ai ngole teine le na masa na la yo le molia le lile ia yo I foro ia failo ia le la to fa onga lima ia man tu foi le temini o ia le me foi le foi le papel onde le me foi le sa na fa o lima na e ono fa o lima ia il to lima le lile se fai il fam sinonga ia are mea ia ele ia si mea pa wana me le va ia tama ia e po tau le ai e to lima na lo le to long tala le to o tu le le me no na fai il fa na vela ia o tau lo na fa o ia pa wana mea e fafta ia ele si me le matu ya pe ono fa manua fa mali fa mal o ele te mi fo le te le tama masanina tupu mele to e wan fa o li mai pe mali wai pe tu le mai si me tupu mai na pa wan me le na abel fa le a fo ile le fa le sauna nga te mai te fa msino o ne e to o le mele tupu fa la ve ai fa ia wa ile ile la wa mafua I lona ona tula mai fala vela vele wa modia ile si uri e to lima ia lo talia foi te mi tula ile ile mata upule le ilana solinga tula fono le nga faianga ile tamai ka ile e o le awa o le aingo o di ne to lima ia pe le te tau follow up atai pe na sa no tanua o le mela na tupu ina ua toe o le lile I le whanua lea le na whaasai le taunto o ai whatoa mai e le vanga lea whaoli mai lisi aso na soso o ai poe na whaoli mai I le teimi na taunu atuai pia mena le whea tala wa o lo e la fo e ma fa le o li e to lima o la il fa le o le ai le o le il fa tonu na fa le fionga fa masino la masalo na pe la mautala pe o foi na tau ia yo lo ko vai le ku por fara la vele ia masalo nga le na mafu ai lona ona o ifo le to lima le fa o lima ile le wa le fe mala le ulina o le na il fa sanga fu le wa o te lo a fa pe lo la to le o il fa sa ina o le lento o tu yo ia o tele ngona ele mo me fo ele nga kuar pasio se lo ai pingi lo wala nga ele o lau kile o ilo te masalo pe ingi nga ikula pe fie nga ikula nga mai ai long ka ngua ku le mele sai ia ai long kala le vaenga le ia no o ngi lo la ia fa tu pul fa la vai pe almerete tau tutuli atu a faira se tu langa fa pena vana I tu la ino mo tala me ia le vola to faia nga venga ta tona faia leo a sale tauna tu lo atalona ali pokilo o le vo soli tu la fono wa ia le vo at fila to ia to faile si soli tu la fono o to fasi le wa ai le la to fa masino o le ia fa masino nga na faia mai le tu e di fa pe mai le unga ia a te tu fale o yo mai lota malai nga le fasi oi ya no na wo mo dianga ya voi lo si lu foi la to le foi nei ia tatou ai tatou tupu ai tonu Samoa voi le e mulmulinga mai ai le fatonunga le famisinonga ma le wa ko leo
a fai se tulanga fa le tono foi le se lo ainga so se lo ainga e vai lo ia fa ki ngoro mele ke mga oi wa le lo ko isi se ko ka fia wa nga fa pe foi le me fa pe ni o ko ngo fam singo ma sa nga ko vai fam singo ile mata ita foi le tanga ta nga yo le fam singo nga foi le rafta ia o manu le pui nga ali manu le malo i tu tono le fafa masino ia mal tu la fono lo pui ai le ia tu tono le tanto o tono na ele tu poi ni me fa pena ia o te lo le lile ia le fa il fa masino ia o nge o ke o la o ke lo foi la mala le fengo fa masino le me o ia pa fai ai ko o le lile ia ma ko o le mele nga ko poi le fa le bla man ko foi la le ole men ko ele kali ngo fie se ainga po se kanga ka po songo se ile mele nga fai ele ile ka mai ka ile ele o se me kali ngo fie foi le va pe ia paua ele se fa upunga fa pe nga le paua e paua le fa upunga e fai foi le e fiula va o fiula va le benga lo mo fa ku ia fa msinga o sa wa ia o ka ilo ye o ka konga manga ku ye le mea ai ko mai a foi le ya ka ko foi le o ka ko ma Samoa e o so va veri ka foi le pe o pi lo ko foi mai e u fa sa ko pi o lo ko so ki fi mai ka ko pu ia o le melanga le ke Samoa o me tonu ana le ta tie nei al mele te so tu le lope wala tu ia si uso le tu lo e ratu e matusana fatu senga ma matusana I fonga ai le talia ia le la fasi fa mo ai lo ai meia pio mena le tau so tuai ila ma tele le tau le tau masui e le ia se le tinga pe fa tu sala tu pa ia Yesu montinga ia e le faingo fie ai la wa tau fa no longo atu pele la tu so le wa fa pena faingo le mea a wa le avesa fa to senga ma avesa wi fonga no vinga la fa mama me sala o a le la fai ale wa ve ma mea wa a fai nai pe se tu danga fa pena ta no le tau fisile tuai ia maloa ia mo ia ele lo fo stranga fa pena to fo ia le kaude le ele melenga ku poia le ia fa le a pe ngo fa ia ko ke masano ai le uri ia ko lima ele ia se simia ma pa wala ma fo la e fiki puke ele di le ko fo I ko ole ka ko ia a pa pena e fa ma ia se naturanga ia sa le te tauna fa atari te me fam sinonga tauna no lo fa tau nu ele fa ia fam sinonga ia me fa ta sili unga e longo vingala ia on le lavo manina mo ia le so le na fa ia le tulafono le afu le se sol tulafono matu ia ole halo fu lato e mo dia le lato fa o di mo fu le so le on telele le ngaso al meia ai de venu mal famis donga ia pingi mo malo ole minute le vana mo tala ai le atu le e fata no mo dianga ia fa yu malo me umana ia tati alo fala ia le wa fokilisimo ia ele uma fokilisimo ia ai ia le te le la tato vo se tato pese ia na fai tu li stato POLOKALAME le usa ni mele fionga tau sala malo o le tala tofa alo le tu la imetato TAIMI le o to se 4 minuti ona tala le tu la valu sini Australia masano po le tala le tu la fulmandu Samoa
tolo minute o na tale o le itu lai valu na tau whaafonga mai si fonga matango fio le ekalesia katoliko mai si ufanga I fale la tai. Yo lewa tato ia tato pokalame maasani o le tatalo o le tofa. Ia a o le amataina le tato pokalame o le talo o le tofa. Ia mataulia fo yo tato pokalame lea. Ia o le tofa lava le tato ALALEO nei le Maota Samoa VIIGA o le Atua. Ia mai se fo I le fionga I le ali ipule ia atanoa le kofamo I vatolu te si marefa. Tala mai tofa. Tala mai le tofa. Ia polea. Ia ai mo tatou le malo le atunu o lo whaafonga mfia tato POLOKALAME lea. Le avanoa le leifo I lea tala I tofa lo matua ia malto ina. Ia tala noa atu matou nei. Ia tala noa fo I o lua ia malto ina. Ia malelo matua ia ai afai fo ia leise lo matua ia tala noa mai o ia fai mai ia ma wala ma no te vala au mai ai fo I tato telefoni masani o fata silima o fata siono lima fafitu o ta silima ia numero na te vala au mai ai pe afise me te fia finagalo ia ia o tato leina nei tato leitio ia sila fia fo ia leise au tadi telefoni na o fa salaule ia nei. O le tatou tofa mua la e wale fo whaafonga mai se tatou ATUNU'U whapelepele o Samoa. Ia e iai le pese masani ai le tatou ATUNU'U I Samoa. Ia na taola e a tole foa. Mai se fo whaafonga mai ala ua fionga le ali ipule atanoa kraite. O ta whaalongo le pese lea na tofia e Samoa. Na tofia e le atua Samoa ia pulea e matai. Na tofia e le atua Samoa ia pōlea e matai. Ia, ola ula ia tau tilo le pese. Ia, pe muli ia mai ia tatou o na taunu atu le lotu ia tatou. E pe ia wa leva na ia il pese lea ila uloa ma leva na ia Samoa ia maona tau matai. O lea la o te fia fesili atu ai ila lua vaase e lua. Ia, tala noa. Ia tala mai al tofa, tala mai ale ato pona. Le asa ufina ngalo, I lea fo I pese, na tofia e le atua, Samoa, e pule e matai. E ile si vaenga o le pese I lalo atu. Ai pe mua, pada ia pe atata mua le vaenga mua le pese. Po le ale winga. Pe na o se mea faalele ai le moi. Ia pe o se mea moi foi. Le mua ngangana la o fionga I le ipule atanoa. Ia, maloa, whaftai ile ngano le foi I tūlao le pō ia wa le ua tā tonu ai le ua tā se fulma le lua I nei. Le ua tā se fulma le lua I nei. Ia whaafonga foi le pa ia maulungo le tātu o tunu o fesa tafa le vaenga langi o lo e whaafonga mai ai. Ia wai, ia ta ilo iai. Ia lo e a fo I lo taita ma fau ia ia mantua fo le tala fo le o Samoa ia o Samoa o leva na ia o la to tua e mo ia le fato a sau nei le tala le tasi valu to lu o e o Samoa o leva na ia matai o leva fo na ia o la to tua ina aso. Ia mo ia sa ia le tu fa pau foi le la teita tau mai tau tu ia foi le sa ia ele vai te miole o le fa pau tanto tangata sa ia o la to tua ia e mafaiala ia te ita ia o ia malo ma fa ia ai tangola e fa senga wale ile fai tauna o leva no ia o tanto matai ia o matai sa taita ia ainga o nu o afioanga sa ia matai o no nganga tofia matai ta ilo ia ile te mina fai ile fa upunga fa upunga le na o lo ia ju tonu le pesele na wa wasona sa ia le fato to amala le tonu mai tala le tonu le tatu tonu le fato o mai fo ile o le tua e o tatu ta po ine ia ile nei fo vai ta o so i fu ta lo na tatu ia ai o
e a fo ole na vai tau la tu te masala fo ia e apala ia le fa upunga le na ye o Samoa ia no ia na TOFI le tu Samoa pule matai ina so o te le o mola mala le leila ia fa upunga le o le tu ile na te mi o te lo le tu la vale na sa ta po ia po ai po le la au po le masina po le po i le pena le sa ta po i le tanto o no ia u te lo o le tu la vale na le sa ia i fo le ai na to no mai lo tala le to no tanto o no a mai male tu ta ma le tu ta ma le tu le alo le tu le ngang pa ia e fa ngo fia la no fa li o le tanto o no fo le na fa se ia i fo le o le tua tasto pa ia ia le la wa fa ngo fia i fo le na fa ulu ngo fia to tonu ia le fa upunga le to fia e a fo ia le tua ia le tanto to no pu le matai wa o matai lava ia o le fa ulunga lava na o le a fo le tanto to no e le o le fa ina pe fa pe o te mile le i o malta le ia e tau le fo ile te mile wa to ai tau no mai le tala le ma ta la ia tu le tanto tanto to no e ile tu so i fu ia tengo fia fo ala na li wane loa ia le fa upunga le na tofia ia le tu matai pule ia Samoa ia ta ilo ia o sino mana tu fa tau va ala va ia na ile peona peona sa no ia talai fo ia ilinga no ni tu la le fia malo faftai atu lo fionga le i pule atanoa faftai ai le fa malamalama ina mai ola mta up le lawo tau malamalama atu ia o le ia tato watua ia sa ia so faftai na vai le tofa tatala bai al naitu o ke lope ine si o tato ATUNU'U fa pele Samoa ala mai le fonga la wafionga le i pule atanoa ia te loa ia ole atata tau pese lea fo i mal pese ia tu atu le fionga tapa fa sina ia se itatala atu fo il tofa i nei ia matou i nei sini i le tatou Maota Samoa VIVIIGA o le atua atanoa ia wa fo i fonga mai fo i o tatou ATUNU'U fa pele o Samoa pese la lea mo le atua fo i lo faanga ia matai tatou POLOKALAME ia o le tatala le tofa me se mo le atua fo lo faanga i le atua ino sfulu tau sanga talu na fatia na i kalesia manai nuu i le tsunami atanoa pese le amo oto kai yeah
Malu minute ua te ai nei lei tu la malu tau whaafonga mai si ufonga mātango whia mai se upesipesenga mai ina ia tātou uso mātuangane ia o loo i tawhai ngata ia malato lipine fo ina sa tau ua fo ina vai taimi ia a o ia i Samoa ia ai lawa fionga tapa u whaasina ia o le tātou tala tau wha ia pe ona e whaafonga tu ai fo i sosoani mai ma tala mai fo i tau wha la fionga ia atanoa ia tala mai ia tau wha lawa fionga tapa u whaasina tu sai fo i mai whaasila tapa kalame e le o fia ratu se tō wha te mine ili ngano ia a whaila e le fia sau kofa ia sau goodbye ia le rana tu goodbye o goodbye da e mga o mia le goodbye wha uma mai upon pese e fua kuia e le kakalanga o nang goodbye e le se meo iai o le pese wha apea na tō fia i le atua se ukanga i pese hak na tō fia e le atua Samoa ina ia pulea e matai awa olo na sua faua vai lua iai ngā mea ar taunga na fua le tetea ai manino lava o le mata o le vai o le a ano moni ua le toi ai ni matai ia ngā ia vai ia la tani a se fai mo ngā mea o ia melanga le nga mga o si kakalaku le fai ungal pese a ole a ngo mongi wa rengi bakai wa le koia o ngā ia ai le ia kusan le wa fato fa meda makanga e fakut pa ia le lei bangi foi fa fonga anga le tunu e mese foi le fionga ia atanua i Samoa o te loa i lo fionga tau salinga noa ole na tofia le tua Samoa ina ia pulea e matai ole upulea pule Samoa e pulea e matai o fisidi mua ina noa e saulo ta mafofau o ai le atua na tofia Samoa ia pena sau noa atanoa alenga fai mai atanoa ia TAUNU'U mai ia le lotu le afe varsa lautos furu TAUNU'U mai le lotu i tono Samoa le whakasa ia awa uma ona iai matai a Samoa na wai e tato matai a Samoa wai ei fai atua Samoa no e li whapea na mai le lotu e le ni atua tato na ia tato atua na i le tala wha Samoa o tanga loa o le atua na tato na whai le langi ma le laro langi e ei fai tala wha Samoa whapea na whiuswai ele malvani munimu no fa nau mai le o papa o no fisu ai le o ange le fa nau mai ia e fa nau mai ia tanga loa langi o tanga loa na fai uma plan nei ai no fola ma fa ia tua Samoa o le sia tua Samoa o le fe o le tua na le tu malo le o an o le sia tua o le matu o le tua na pe fasingo e le tu le sim le tua ta o le fitu wow mo fitu te lopo o atua po i to masanga i le na tua e tofu ana ia tu malo mana tua i ngano o tua la ia na tofia ia matai e pule Samoa o ai la tua na ma dolia voi la fa menela tanga loa lang o tanga loa le tua o Samoa le wo fa longo no e pe se finisi tanga to tapu ia tanga loa to le o mauti no ina la a pe o fa longo tala o i po e fisi lo tu tapu ia tanga loa ona o la ia la to ia ta tau o la to ia ta tau o la to watua pe fo le ia ta tau tanga ta kisiango e o ia Yesu Kristo le sa no foi atanoa o le tu tama o le tu le alo o le tu ngang paia se to foi la tale tu le tu dia le upule po ai le tu an to fia Samoa i ma fai ai ona fai atu sa tala ngona sa oa ile me ta tau sa fai ai a fai la o ai le tu na to fia Samoa o ia tu Samoa i pena to lau watu o tua ia Samoa pe vertuina evidence pon me fa mauni tu Samoa e ile me ta o tato o le fafao sawali o le fafao ali ma fafao tu fanua fa mai la tala
fa Samoa fa pe o fa fa sa bodi I pol fa fa li fa pe ma liu se te matai ali matni wa ya le anga le fa sa bodi e alo era nanga man tu mai le te sa lotu alo tau no me ya le fa nganga ia a ma liu fo ina se tangata tu fanua o tu fanua e fa man fa pea e le amio le o tu fanua ave le lautele te pe ya le pu afionga mar susunga a susunga pe ave tangata lautele a le lo po se ali po se tu la fale po se fai fa pu ai te fa langi al susunga a le lo foi a lo tangata le tamari fa langi lo la fionga o le hola le por fa sa vodi lo ia le vang fa pitoa mo ali ia ma le baanga whapitua mo tu whanua la tangata lau tele tamititi pepe tina tangata la velini la tofinga a ona na maliu tangata Samoa yaso ia ona whaapea lo la ia lea I te whawhao sa wadi ia oi whale arupo I le uwhanga lea e na ele moni mau whaapea e atu roa nganga I o maririu ona atu lea ona in mena e atu lai nai I le vaipanoa na e atu isi nganga leftangis ma tau lia le tau noa le ini tino ngā o nganga ia le la tu le nganga le alu le whawha sa wadi le nganga wadi e la tu aru na o isi nganga la dia tu whanua nganga la ia tangtarau tele pepe wai lava ia e o tidoa ia la wailo uma tangata Samoa na no po le me o e nganga ma teimi nei o tātou lo ndatu mawhawhau e o le langi tatu nganga ia mele no mana o se mai lava le ingor pese se tau fu atu ai la le tala le vingal mele le te tal tono ia o batu nela tatu nganga wo de tono le anga le e la le vai fa me ta ole to fola I le va le anga malanga le mo e tau le vai le e le yo le anga le e te tau le vai le e te le na atu tangata tofu vai e atu sia nganga vo le o sa o le meo ai e atu tofu I to e mai no feola longa winga o nganga I wa sao atonu ai se afi kongo o anga ia fasa vodi fu ale e atu se tangisi e atu se fa tu pati matala tu kulele ma fai fia longa winga a ko ka fa penga o la vanga venga pa ki fa se bisa maliu linga le fia a ko ka fkangisi yo ka vinga ni le ke me va mai ia longa ke me advan kusana ngofa ma fia ma fa kusana tu longa winga o tu le o le tu le vai wafa mai o nganga ma tau lia na tu lola le tua tātou le papero le tua le tātou tapu ai nei o le tua apale amo o le tua isa ako o le tua isa la elu e iei foi le tua ai ko piko e iei foi le tua le ka o pa ala e iei foi ia tu puo o nuu ia lengo winga e le tasi se tua lengo noa e le tasi se tua o le la tuturia po ai tonu le tua na tō fia Samoa e pu le matai lengo winga la a fai e fa maonia o le tuanganga ia o le kanga fai fea e ka ua kele I makai wa e ka ngo mele ku le malanga mai o mission ngale malako akua ia wa ye ka ko akua a ko akua foi o le o kuanga le tua tama e fa pen fa pe o le tua tama o le tua le alo o le tua le nganga pa ia a nganga pa ia man tua la ai le maliu Yesu ma to fo ia tu langi na fa mai Yesu o tala no lo Yesu e lua la lo langi le tato ninga no o le lalo langi le tino ma le lalo langi o nganga longo winga wa levanga e le tua nganga le tua la le te ai no fonento ma fo fa ya Yesu pe fa tu stusa nei ile polonga o tatou ili tu faletino ale nganga pe a fua sa o le nganga e se le file mo le nganga o le nganga ina no le se tino e te hala ma o ta ya ma e moe e te fia wa fa ile se me ni tino fa polonga ina oi ai no fona ma fa tu la fono o ma lava na pulenga Yesu madam tanga e fua o ma pulenga Yesu ile sa loto tangata e mana o Yesu e sa loto e mana o Yesu e felofani ma tani ana fa tino ya nganga mena happen ai fa tino le tato ora ka se fenka kusana ko e fo ila le me fainanga o fa pe
o nganga ia na kantoin Samoa, Atua na Samoa. E wa leva na iai. Le atua le tamao le nganga, le atua le alo le nganga, le atua le nganga, le nganga, le nganga. O le winga na fa matalanga, nga tofia Samoa, e le nganga. O le nganga la le ta o tatou vai temi nei e se nganga, o le nganga pa ia. Na winga la nganga o mane iai, e fo la tau tai tai. Masalo la tele ata ita ipe na no fa atu fo ele atu apele amo ele tu ako ele tu ai kopita i uma tu e foi atu e o mar keminge ia la foi o fa ile si lo ko ele atu tu a na tu uma o nganga le tu la le ma tolia foi la ipe fa mbuli fa mai na fa mai le tu ia ile ele tu fa tasi le tu sa sono numi la matanga o le tu na nganga ele va ai le entam fai a Yesu le na iwa na liu tangata le tua le nganga liu mai lo liu mano ya Yesu o lo walo pele le totas ya Yesu madole le Yesu ili safa na mai le ya Maria le tal tonita to o to Maria il nganga paia fa na mai lo Yesu la le o le tua le wo liu tino tangata le upu matalio tatou na mo e lingi nganga mo veape o le atua la le entofia Samoa te talitonu o le atua nganga i le tofia se tuotino ia tu e atulo tala fa Samoa ia tangaloa lang o tangaloa a fa solo mana ngafa tangaloa ta maua mana ngafa tangaloa ia le alali le tali o mane to sabe ai na fona ma fita fa nili lifta mua mai nei nga sofa ale ta ufa pe o le atua le fa pe o le atua le sa tapua ai no winga la a fa ila tanga lo le tapua ile e kale siel temine ia sa sili non tapua si sino sili atu lo tanga lo i temine wa fa ila nga atua o matangat ila tu fa danganga le la te manato ita ia e te fa te ia fo ia le lotu na nga le to fia le tuanga ni fa fa e pu le Samoa na to fia le tua nganga ia matai no winga na a ave famsinonga e u na te le te ni fa fa la go no tato pole la nga te tau na malo ia uputu o le tino linga no ele sa la upu mai na mo le na ma fo fa ia o te la tu pele fa mo tu le ka le sia lotu ma le nga no ma dali na o le lotu na mata mai ala to o lo ma pe na masan yai sa wala ia le lotu sa wala ta mo lo petania ia ta mo le ya ene le valu ia fa solo mai lo la ia le i la lo ya mi le vanga le o finale o yane vesile ma yane le na mel lotu e fa casa ia fa solo mai lo vanga da ta mo lo Samoa no ngovinga la o le tupu mai tai o le tapeta o le fa le atua na po le fa lunga na e karesia le foi fa na mai tatou tau le maliatoa o maliatoa e pesa tau na tupu sa maliatoa i tau le fa casa i la wana te tonunga sa ska longa be lom le swafa maliatoa o le kupu sa nga e karesia e fa casa wa o ile alena ale wa sa nei misi le matai ya lo fai nei me o to ina ma nei me te va pete le tau fa to point le tau fa to point ya vano foi la o le sango le va de Toyota to la tu pusale ya pet ya e sapeta le Toyota to le tu to tasi tato e kalesia wa young Williamu e sauna to le meta le lamo sa non ton ma missionale society a o le savia ya wesele o la to le meta tissimo no so le sa le sia po jali ai no fola ma fa lotu nei o lotu na mai la Petania tau no mo to tono tato sa ta taula wa vole to la Petania sa ta taulo na lo la maleto isa wana ma fa wa foi la no Samoan to fiele tua Samoa e pule matai a maleto le matai sili na tem o matai sa ave matupu ina vai temi ina we italia lot na manatu na ile peo na la le te lo ya via e tau vai tete fai fa a wa na to fiele tua ya tupu ma tamari o le tunu e mano Samoa e se non fa vai e fa vai le to ngano al menei sole e vole titi di matai le no le sa fa i mai o famiglia na ngol fa fenga e na to lo fa fenga a ole mete fa ya tuai la le ele sa la upu mai na mo a fa ina to fiele tua Samoa e pu le matai
e te taun fai te fai fea. E te tau whalanga la unga matai lunga pule la. E iai fule vai tan matai. Wa le foi fa mafa mai le sunga le tai tai on maro isi teimi no. Ia ba ai pulenga e mai mea na matula fono. Wai leva na i tula fono nu. Lunga Samoa se ATUNU'U. E sina o le matai la po le tua la na to fia Samoa o le tua nganga. O nganga. Le na fatino Yesu o le tama o le alo. Ma le nganga pa ia. To e fo Yesu i lon tama ai tu me ta to le nganga pa ia. Ta to te nanga winga o la mense ma Yesu e ta on ta to sa loto. Fa pine mele fa ma Yesu la mele. O tu pele fa me o tu pena la ila ka sala. Ave me ka sala nanga winga. O ta to o to ai ta to fioti. E to tu ia le malo nganga. Le malo la le te fa tu sa ina i le fa fa sa vodi. Ya, o te le tau whaleanga ile, i nanga lewa umana a o le tū langa le iai, e te tau na whai tete, wa ave mele nga noa, ave lui i le whamisinonga. E ona te iwa le to e tā, ua tātou whai whia. Langa fwoi e maiwa i e tōwhi ngā Samoa. O maiwa i e pōle ngā Samoa. O mea umawa i e maiwa i e atua Samoa. E psiri muli mai a mua mai. A mea le wai nei, sole. Ia o le tā, ua tātou. O le tā, ua matai. E ngang wha upo matai e malu e linga luenga le tua. Ya, langa mawa mai le upo le pese muli fa mea le upo le pese muli. Samoa. Dei, me muli le lenga muli le fai muli le pese. Tau lava ina. Tau na fua le tetea, a e manino lava o le mata o le vai. O le a ano moni ua le toi ai ni matai. Ya, o le waki pikako. Te le lopo tari lo pesiri. A lau nā tantonunga, o le atua o nganga. Ia mwhai no whapea te whalua inga le awhionga e atanua, o le atua o le nganga pa ia. O le atua tamā, o le atua le alo, o le atua le nganga pa ia. Na tō fia matai, a whaila na tō fia le atua na mawha maonia, na tō fia le atua. Ya, te whea atu atanua ma inga noa. I wata tau fo ina whaikako kolo alunga le pula. Mano whaftai le. Mano whaftai te le lau fionga le tapau whaasina. Mes fo i le lau fionga le li pule atanoa tu sai fo i mal tātou whaasoa. Ia o te fia tala la ititi atu fo i sina. Whaasili mo tātou pokalame lava nei. Whaafonga mai la ATUNU'U. Ia ma le tala mai fo i o le tō whale ATUNU'U la tau nu tā upope un tātou flafla fo iai. Whaftai lava i alua tāri. Fia i isi vaenga o lua tāri. Pela o le vaenga lea e le whawha sawali e o ia nganga o tamali. Ia ma le whātou whanua o ia nganga o lautere. Whapena fo i ia le tala le tuspa ia. Tuspa ia sa whātonua le atua ia. Ia mose na ia fau ia ni fale feta fa i se tot. Faini. Fau ni fale feta fa i se tot. Fau ia ni fale se tot. Kusala o e ia ile tangata wamaliu. Wamaliu fa fuase. O na alu le ia yolo na nganga i tono ina. Tono ina ile na foi a. Ia male tangata wamaliu. Ono ua fasio tangata. Ua fasio tangata. Na alule e yolo na nganga ina. E la le langona. Ife, te whale ie. Ile na fo ia fale. Pole whawhasa wari i lewa mai ai pole whale ia. E whatustu sangalawa na. Pole tala le whaiat. E alula e le nganga. Se yo tai muli e whai e whamasinonga. Ia ona uai e la ia le nganga e ono whamangaloina. O le pela o le tangata lea ua soltula fono i le fasio tangata pa iwalea. O le angangala na e ono wha mangaloina. Pe ona tau whamtala mai tuspa ia. E tau whaatusa la i whawhaia na e saunoa mai e lau fionga tapa au fasina. Ia malitofu ola lea e ola ia nganga fo i o tangata wala. Ua mai waftangisi ia tūlanga whapena. Ia ai Pela o la utau whalongolonga atu mtau. Pe o aso ana mua le tau tala ia i le pese. Lea lawa sau a ia le pese, whapeo lolo le pese. Ia Samoa o le tafa avail na
ele o le tino a o le anganga I tau ina ia tu pa mo mai. ele o le tino a o le anganga ia tau ina ia tu mau le manuia mo Samoa tu langa na le anganga na pese ato dia ia le ala fa ngolonga tu lava noa la o fionga ata noa pe toi fia sa noa atili le tatam ta o pulava le ata noa ma lo fafta ya el ganova fa mo le lava I wa tau le mo wa tu lo si fonga il mele o te fa longo tu ai fa mo le pen fa ona tu sa lo fisili fa mo le lava le ai o le tatou le aua o le fai ungo tatou pese ata noa fa pea le tadi o le pese Samoa o le tafa avai le na ele o le tino a o le anganga tau ina ia manuia ia fai unga na tatou o le pese pe le ala vatoi pe te toi fia sau noa mai ata noa i le fai ungo tatou pese pe maloa faftai ile vaenga le ona ua io pe ole mele na le na sa no mai ai ile wa tatala la vai tua ile vo il tanto mata pu pe ona pe wa tala i tua tanto mata pu pe ona ia le foi sa fa lungo tu pe monia ul mele va pe todo fale ia alulanga le sianga I le si fale a la kulesianga le si fale alu le si nganga le si fale ia ta ilo ia ia ta ilo ia ile a fo ile faso soanga fo ile wa pe ona ia ta trungo fo ile a maliu tanga ta alu na nganga fa no ka ile taimi fo ile to e fiu mai Yesu e fa ile faile faamasinoga faai u vo ile mo tangata o le lalolagi ia le foi ai lesi faitau le faapea mai e umane na o le selau mo tupu afe tangata e sao le lagi ia ia le talatonuga faapena le o loo iai mai fo ia ile taimi fo ile taimi fo ile nei ia fo I si taltununga le wa ia fa pe ni te wa ave toso tele ai tu tanto mata po fo ile taltununga fo ile le fa pe wa ile kale si le wa nei fo ile le jutonu wa New Zealand u te fa longo le fo tono sa dia ile tu taltununga fo ngale fo ia le o le atua le alo o le atua le tama ma le atua fo o le tina a wa ye tangata ia wa le tangata tala ia mai New Zealand fo le fo te vai tonu Samoa nei o lo ia la le le taltonunga na o le atua le tama ma le atua le tina ia esa masani ala no fai ai fo ile utala ina lo mai ia politinala le foi politinale o tinale o Yesu Maria ia fe mai ele ai ele o Maria ia le tuol tama ele tuol tama le fe mai la tuol le tua ai le tuol tina le tuol tina ia ona o le meo lo fes o fadu fesasi e fo ila ia ta filato a pe ale atu avel tanto matapu a umale o langa nei ia na alu le ilma ia la kule fatal tari fo ile se yo ile so fai u vo ile ona to tu la ile o lo bola ia mai woti ona tu la ile mo fam sinonga mulia ile fam sinonga mulia ile aso le tua ia ai ile tele o le motel tonunga le wea nei wa matua I vesi a tole la langi ho le wa le lo se meta to te o anga I ai fo ile
i me yo tala lotu ono le utantu mo ni tala le lotu o le ata tu te ye o feo o ele tau fa winga ina la vole o le pese le wa foi me moni ali to le fo e ma ne te le su fongo ilinga no fo le su mai o le pese le ma ne te le su fongo ilinga no le nga nang fa inga le bola piol ma yo su yeah, you know, peo te mino, pa le mereta tonu le ita, you know, uma le olanga nei moni, e to e whamasino ina i tātou i le aso whai o le atua, moni fo, ia se wha le tonu, ia no o lono winga, ia whaava vau tātou ma kamale o sakan a pena sa o ato toa la valo lo oranga e lono winga ia e fa manu ia ina o ile afo ile malo le tua e pena me la tate tua io te tono ai te lono winga fo ia o lono winga to le afo ma ilo ilinga no lono winga e wala foi mai se le a foi le finga tao le wala ile tua foi mai su e fingo fiala wala fingo fiala to wala mai ata ale ata to tengo o lo no inga o le foi e malo siale le ti apolo le sa le ai o lo ia foi le o lo inga la o lo famtala nga foi le wa ave tu le ia foi ele mata upu o le tau fa winga in o le foi o le mata upu le nei na tofia ia matai foi le la to te pulea ia le tātou atunu. Ai ale tātia mai e te mile. I think about what if sili le iai. Po moni ma wha maoni taita inga amatai. O lo taita ia ile atunu. O le fisili tele na te tauna fisili ngia. Wale a tātou te wa iai e iai matai le wha maoni le o iai e moni ama le wha maoni le tala na. You know, e le wha maoni. A tatou wai whainga balota ia e vevesi e nei. O ka se le tate i loa ta wha arongo i wha mtalanga vo le o le matua le wha maoni. A o lea na tofia e le atua. Ia matai e pūlea le tātou atunu. A o lona winga la, o lo te le whale tonu le o lo pūle mai, ia tātou matai. I tātou matai. Ia ne te iwa watu se whamtalanga, vo ile leo na tena le se fina ngalo, vo ile pēa ia. E le se me whamsino mai fuela tau ia mātou, o le ala mau te lelea uia. A te o le tūlanga na te mawhau whaua iai, fo ilele. Ma nei o le nei, mea rofa le tuana mai matai la tau te pūlea le tātou atunu. A o le fisili la mo tātou matai, a ua mau e tātou matai ia le tofi lea o le pūlea o le tātou atunu. O whai ma le whamaoni. O whai ma le whamaoni i lo tātou tofi. I o le fesili na e tali ai ia le ao le malo, tali ai ia le ripa le mia, tali ai ia whaipule, tali ai ia le whaife au, tali ai so sesi o le tātou atunu. E iai le tofinga matai le ua ave iai. Mae i le mea lava ia i loa la ngona fo i le malo manatu iai. Ia whaata ua lelei. E matai o le tātou atunu. Ia le tofinga le ua vatu iai. Ia pūlea ma le wha maoni ia lo tātou atunu. E whaingo fia pūlea ma le wha maoni. Ai lo le pūlea ngā vo i le pe o na tele le o tātou vai. Vo i le o su e ai au mea. E le o le pūlea ngā vo i le e pūle ma le sā wā i lo au ainga. E pūlea i vo i le o na o ea ma lau whanau, na o oe, ia ma lau ainga, ia e whaavevele lo le ainga le, e tiro ma mai i le a fo i lau te inga le iei, o oe o le matai o le ainga. Pei,
pe o le mele na le anuanga ia le tātou tala noanga le nei. O le pūlenga lea, o le nei ava noa te le, o le nei mea lofa te le wa amai matai, o tō fia matai. Fo ile le pūlea ia Samoa, ia te ilo iei. O le pau lo itanga manatu iei, fo ile tātou mata upepe on tala noi, ile nei tū la o le AFIAFI. O le tūlanga lea, o le wa mai le mea alofa tā ua le mo tātou matai. E ave tina ia le mea alofa fo ile o i lea e tupu malau o lo lai le tātou o tunu. Au i tātou i matai, o lea e mai ia le mea alofa te lea lea, e taita iai o le tātou o tunu, taita iai o tātou ainga, taita iai o tātou e kālesia. E pei o le, e pe o sa taita ngā whauinga ina la tamai o le mata upule tātou te tala noa i le nei tūna fiafi. O le ua whaingo ina na o le mele nei fo le lua tofia ia matai fo ile ina ia taita ia Samoa. Po pe o e whamaoni la i whaingo o lo tofinga le nā. Ia, o sa taita nā manatu ia i le nei tūna o le AFIAFIA i le nganoa ia malau fionga to le fo. Ia, malo, o te noa o le tele lava o finale o popo e sua e se lolo. Ia, po tele fo ia o sulu e malama i fo e fi ngota malama i fo e mo e fi ngota le lei. O le vo tau maua mai le inga no tau maua le nganga o le lo mtapu. Tu sa le mele te so atu ai au ia. Ai tatou tele i o e whamasino po ai le lei au e leanga. Au te fia mana o e fia whamautinoa. Le sao na pu lea ua pu lea matai Samoa. According ne upu lea whapea. Na tō fia e lea tua Samoa. Pu lea matai. E pu lea Samoa. E matai leo winga la. Au kile i o e whaisa o manatu tele i le winga pete sao le langi po lea lava se tu langa whapena. No manao lava e whamatala pela o talitonunga. E te talitonu. Po aina lea tua na tō fia ia tātou. A maua la le tali na. O nalala, e batu ilo la meia, wa o le mele pena whamatala atu ili nganoa le teimi o tea. O le atua nganga. Io e, lela no mai le tala ia Yesu. I tala ia Yesu, i le teimi o le Yesu, wa Yesu e tau o le whenga fau. Mai le tala Yesu, po ala mea Yesu e whaatustusa ai, le atua leo te tala noa iai. Wa o le tala Yesu, ai le ui mai atiao. E te le alu ilo tamaa. Tamala leo lea, tamartina po le nganga, everything is a nganga. O nganga mea. Wa ele se so tātou naru langi toi fo i mai sau whamatala mai mena tupu. Na o mea lava ia le tangata na whioti toi fo la mai ma tam whai whamatala mena. I mean, ele a vea ma mea, e se le mele tam whai tuli. O le nganga. O Yesu la na sau. Na whanau na tō Maria i le nganga. A nganga pa ia. Whanau mai leo i o le tino Yesu. Sau fo le Yesu la toi alu langi. Toi whapea fo o le atu mai le nganga pa ia. E whai mawhasoswani. Lekasia Yesu mea uma e whai tato li whahala. It's all about o le ola whaava. Ana leise mea to te nofo o te sau. Lango winga. E iei le mea tato te nofo ai. O te rei noa la. Pauni mea leo te mauti no nei. O le atu o le nganga. O le halo o le nganga. O le nganga pa ia. Lango winga. Everything's a nganga. O le atua la lento fia Samoa. I believe. Wa madalia le sau whamai o tangaloa na fia Samoa. Ia tangaloa na fia langi malo langi. Amiti se o story nga. A o le mela leo te mawhawi. E ftoa mo mai le ngafa o tangaloa ni matai. I le vai te meo le alali wha solo mai nei lalo. Nana ftoa mo mai lalo te meo fune fia. Ai o le tuia anga wa lewa ngai lunga. Le a whaila nao fia tula o tali nao taunu. Ma le lotu mai whafo mai o Britania. O tau i le Ioni Viliamu. Taunu mai a male toa. I believe o male toa taunu a vea matupu sa. Ma tangata e teita ia le lotu. Ia teita ia le lotu. Ia e se tangata e teita ia le lotu. Nena le mafua e no whapea. A whai e moni o le atua na tō fia matai e pū lea Samoa. Wa tau na whain kola makai. Sa o leo sa nganga atanoa. Pa aipo le leia mi o matai. O la tau le silin tāua. Tāua tele la tau. Pauan ma vaenga na whai Yesu ia e lana uso. O atu loa e tālai. E le whai atu e pule.
to te pule fe ma fe na tasi tanga tala ver pule na peteto auto atu la tala na ngawinga tala no la ta to le upu pule it's different o le pule la le na tofia i Samoa le pule la na avi matai ya te tau la na le le ta tunu a le fa pino no fa vai ta tunu fa vai le tu Samoa le ta to no for sao ai le o le tele o mea la sa o fa matalanga ai fa tino o le moto se ya po le leila matai ya le sa upo pese a le anon moni lava o le to ai ni matai no ngowinga ai fa me Samoa ai ta fa vai le na ele o tino a le ngang no ngowinga na o le life lo ita to i tato tamafai i tato wola malam lama ya vatula tarfeta i meio mali na tura i despai fe au felan tala i le ai ngomali o te pole o le to tamalo o partes ela si lis foi ya fai fe au felan tala o te pole o do tama ese feling ol pare femuse le ai ngomi o fe sao e mele tatama ana fa pera lo ke ai le ai o te pole o do tamala o fa sa wori wala ye le tala le ngomi ngana na fam tanang o fa sa wori o me lai o fa la lupo a dele o nganga ia le fa matalangai ia pe se tala fa ngongo vingan e ke le va ai e fe me yesu ia e va ai mai e le va ai fa tu mai pe na ngovinga overruling o so fa makalanga ngano o nganga le o le sina malo ta to teu ia ia na alu le tapu inga le te lo tuai po ai le ngo o le fale le adway po le ngo le pa e kare dai po eva e kasi ai me ai o le nganga e ma faingo fa pe o kanga uma le fio ki Samoa e ora ko i fa sa wori e nga su ele le heaven nga po fe me ai alo wa ai me ana nga lenga me yang mo ka ko le fio ki ngai ye le ro po fe me o ka ko ya ai ku mo ka ko fa ko ya ku e le va pena va so tala le fa ta wa ina le ya fa fi au alanga o le te ka ke kalangoa i winga pese le a fai la se pese le ya un ko e me yang ha pese yo langa la se kat ko ngunga le tunu alo nga kat ko ngunga a fai o to fie le tu matai na te pu le Samoa o le upu pule e mo markes e le yama si fa pe to fie ma le to ia ina pa me le ai o fe ngai ngolu e silila ma lunga matai ai vai ne TAIMI e mo le ta ona i matai Ioi. Ya, o sa na to so swan ya tu ngono. Pa mam na matu va ngai lu amasalo a total no i me o tato. Ya o singa issue pe atu sa me so finanga. A o issue le i le pu le o le fa mausalina le pu le. Ya lo una tato nunga na to fia ele atu nganga. Ya tele lo po ile tu nganga pa mo te lo ne tasio le tu le na mai Yesu ta ma ta to di fala o le tu nan to fia Samoa dongo vinga ele la ititi ia papa ia tu lungo nai matai sa ta wana fa tu pusa ia male to sa ta fo fa tu pusa ia tu ala masalanta le do tu dia sa fa tu pusa ia le atawam ma e umali isili sa ia sa ta na bela to mata ita yo na e kadesia ia o fa umatu na so fa so ini ngano malo faftai tele lua va se lua tu sai maltato motunga a maltato ta upule o tala tofa a o tato le ese mayala to le forte fi fafsidi toa tu sai la matala tu o se tato watu no ole o Samoa pe fa pe mai o Samoa ese fo ia le faingo Samoa la to pe sa ole to le fo pe ai o lo o ia langona la e fai mai le tala kenese na fai le atua le langi male la lo langi ile amatang ia ai la fesili ale tusi fesili ale onga sa ale kalesia le matis po le atua o le atua o le nganga la va ia lona winga a fai la o le saunga na la fionga o le atua le na to fia matai o le tuala le tasi le na faia le langi malalang e o fela o le mele sa o na faia le atua le langi malalang le nga faia Samoa por sa o nga le mea Samoa sa fai tanga loa wa le o fa longa tine e ye isi fo ikale sio ua tapua i atanga loa
Ia ma le Musalemi, ma Buddhas, ia ma inkia kele mo ekalesia ngano ele ngali pawu yo ekalesia. A le vinga lo famatanga ngala le pa ia tu langa na. O le tua le tatou te tapua i le tua le na mai Yesu Keriso. O le tua na tofia me uma. A se fa malama manga ia fa tawa ina ai le sa o le tofinga wa mai le tua. Le na mafuino famatala ia meia. E muli mai no o mai tara le ia tatou. Wo leva na ia tatou tara le ngano. E le whaapea e le a tātou sa tātou ui loa o mā mea ia tātou na whai pēna whai o mai matai mali i sili na vai TAIMI i Samoa e o mai na tara lei wo o mana keo siano tātou atunu e 100% se le se nā mea whaapea ni mea tau whaofi to tonu ne au whai o whaavai ar tātou atunu le atunu le alai mā fwoi na tau e tau leupunu mana o Samoa e whaila to matai ninga no na o Samoa e whaila to pūlenga peo na tāua fwoi te tai le alai te whea tu e whesili tū langa lea po aila le tua o le tua natas Malo. E muli mai tau no mai to tono Samoa. Ia le ba out feel move whatever. Ia our level na ia tatou, wo level tatou pine ulo le mea. Pe atu sisi. Malo va tai ia leo fo ua fa mala sit lona winga o te whaluaina la le saunoanga le afionga ia atanoa. A whaila o le saonga lea o le pese o le atua o le anganga lava ia lea sa tofia matai lau te pū lea Samoa ia lona winga wa tatau i tu pa uma lava tau matai fata ua o lato matai ma fata ua o lato tu ai ngata ia wa e pe o lesi ia pe fa le tau a tele ia te ia lona tofinga matai ua fa ua ai ma tofia ia lona ainga me se fo i lona no ia o lea la fo fa longo ma le mafa ma le tatoa e pe walalo mai ia pulenga nai matai i pulenga fo ia fa fianga inga la to yo e kalesia to langa fa pena ia ai ona tato ona o le va fe alo no ai ma le va fe fe avatai io le pe watau ia se to langa fa pea i sunga i fa fianga inga wal pe o na tato o le i o mata fo i leo tātou ia tangata lotu. Ia o sunga i whawhiang. Ia o lea e te loa i nganoa. O te le loa lapo ua vai lua ia i le le hai e te mana malama i nganoa. Le TAIMI nei. A whai whātau anai matai. Ua whai whātau a whai whiau. Mantua mai. O whai ia whātau a whai whiau. O whai whātau o nei matai. O le karesia. Ai whai whātau a whai whiau. Ia le te no fola mafika ia on mena ta o le ngoi man mata pepe o le ave fua mena to fia le to matai e pu le Samoa e o loi me tau Samoa le to ia sisi a mea na matai la e vai nei mele o tupu wa fa e finale e la fai kola ia la fai ulafa ai te sile fia o te le fo ma fa fonga mai fo ia tano ma se tata watu no i Samoa o le tāua i o le tūlanga le o matai, tāua i o le lato tūlanga. Pisa a mea nei a ta o kersiano. O le tele a vai TAIMI nei telefua, ua kola mai a elesi a tangata fo ia i le matai, i le whaiwhi au, pe ua o whao lima foi, a o mo mea matai. E se le lava papale ma lava ono sa i tūlanga ia. Ia ai ona o leo whapea o le ana vai lua ia ile suafa le atua ina mata ia talua yo no tato TAIMI ata no mana ia yo tato mata upu ele i uma tato mata upu ai tu ia le ava no ata no e te sau no mai ai te sau fa poponga mai fa ma vai mai ai fo ile maro le ATUNU'U mana ia no fa fonga atu ia ata no ia malo faftai ilinga no ia te le foi lo fionga to le fo le tu la reches o mana i foi le tanto faso ile foi mata upu ia e o tu langa la pe ona ia i no uti le tanto TAIMI ai ole ia e ta u te le ia ta ole fesili le tu le mai TAIMI le tanto tala no il mata upu le ole fata o ina o lo to finga wa o le matai Samoa o le no winga na o ia i Malaysia me lo fala va tu iai vo ile le te pu
pulea ia le tātou tunu. I le whapela o le tātou tunu wala o ia i la tue pulea le le tunu la tue ala i tō whinga whale malo. Ai o le pulenga o lo wainga, o le pulenga o lo nu, o le pulenga o lo itu malo. E pi o le mea le na e te tauna e manana tu mamafa iai. Ia whata ua lo tō whinga le nama le mea lofa le na ua watu ia te oe. Awa wale ngata fo ile le wale ngata o le suafa o lo wainga. Ia o le suafa o lo wainga le na ua watu ia te oe fo ile le. Ia e pule ai a inga pule ai ngo ia pule ai mai tō malo. O lono winga ia whata ua ia te oe. Ma ia lei ona e pui malu ia I fo ile ina ia malu le ainga ia malu fo I oe lea o lo sa fo I mai le no fo le ainga ia ai le ngate le na o le a fo I o le tātou o tino ai fa fte tele lava o te masalu le na o se tulanga o ngā fo le na mo le tātou POLOKALAME le nei tula o le nei tula o le fiafi le wo o le taia o nei o le taia o le nei o le sanga fo I Samoa nei le wo o mai ia le tātou POLOKALAME ia ai o nai lo faanga foi ia lo fatu le tina ia le ata pese le no fa lo atu e fata lo fa ia ile fiafi le nei ia tau ina manuia fo ia le tina wa o te langona wa valu sulu mo tupu ia tau sanga o le tina le na ia fa manuia tu ia watu fa manuianga mai Samoa nei mo o le tina ia alo fangia le Atua ia lo soifua I fa pea na fa fu lo ina lo soifua ia o feanga I fo I matiute fa le ainga ia ai me se fo le te inga o le ainga ia me se fo ia le fo I le fa nau ia ai fa pena fo na fa manuia tu ia inga umala lo fa fonga mai tu tonu o Australia me se fo I sini Australia ia manuia fo ia fuanga o le nei va iaso ia no tātou whilo ia I fo I le pole so sa o lo momoa ia ai to le foa ia mai linga no le nei tula o le fa tai le fa so ia manuia fo ia o lo fofanga I le nei fo I vai so fo o tau amata ai fa so I fo ia le mamalu le tātou o tuno ia whaftai tele la wafionga le I pule atanoa ia le malu Samoa si o watunu whapelepele le loto maleanganga ia pangafo I lea le tātou fia mafuta pea le tātou POLOKALAME pe ona masani ai ia e ua tātou iai fo I si ui ona ia I POLOKALAME muni mai tua le tātou POLOKALAME nei tonu fo I wa ia se upu wa sala I lau whaafunga mai Samoa I saunoanga le fionga I tapau whaasina ia tole foa whapea fo I le fionga I le li pule ia atanoa Crichton mai Samoa malo unei tangata fale ia le fale o le Atua lo finanga alo I maanga alo ai le o unanga nei tau ia ina ia manuia fuanga fai o le nava iaso faiva matiute mai se tapua inga Samoa I lawa ma Maota tātou toi wheiloa I le ava iaso ai whaaso I fua ia le Samoa si o ATUNU'U PELE ai o AINU'U iringa noa li tia sawa inaia